adalah seorang CEO yang menyamar menjadi Nak Tumi. Lipat, lipat, lipat. Ya, lipat. Lipat, lipat, lipat. Jahit. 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 Jang komponen. Jang. Jang. Tutup. Tutup. Antosan. Antosan. Buka. Buka. Mes. Mes. Tepuk tangan, tepuk tangan. Titiang Ini 67. Oh, 67 kan? 67 san. Rasanya jadi Penarungan. Oh, Mbak yang alat. lakar dumun nggih. Ampun icén wédang wau. Nggih nika siup nggih akan Pocari minum-minumané. Tiang di jeroan man yéh nggih. Nggih mangkin istirahat dumun jang panggula wénten roko. Roko dumun siup nggih. Nggih wénten wédang-wédang dumun luar biasa niki penabuh luar biasa uling jam 9 ket ke jam 12. Nu kuat limoé. Ada niki luar biasa sekali suksma semeton titiang sareng sami moih né mara ya. Kesiap tiang. Nggih, sadurungnyané niki Gustin titiang sareng sami, semeton titiang sareng sami nggih. Sadurung titiang nglantur niki pangastungkara dumun. Om Swastiastu. Pici-pici di mukané aing semangat. Niki Pak Lon-lon, Om Swastiastu. Sampun arep sampean, sampun kiap. Durung, yén durung semangat, buang keras, jumun malih pisan, Om Swastiastu. Né mara naé, bang semangat, malih bos ngiring Ida Betara napak pertiwi, ah. Tiang jam kuda niki pun jam pun lemah gumi niki, Bu. Yang wau aja bangun deh. Tapi suksma niki luar biasa semeton titiang nggih, nembe titiang aturang ayah mriki ring Pura Dalem Mengwi Déwa Ratu. Oh, manggihin lantas semeton titiang pedampiak kini menegak. Oi, niki jo becing-becing ini. Niki luar biasa titiang sekat inget titiang dadi pregina luar biasa driki paling luwih. Napi-napi jak driki paling luwih, pokoknya penyanggra, semeton, tongos ngigel luar biasa. Apa salah? Oh, nyonyok sini. Kanti bengong nolih dirai jelema tiang niki. Sini. Nah, mai malu, Gus. Sini dulu, sini. Nyén ngelancah. Sira madué ukur, siapa bapaknya? Komang. Pak Komang. Mana bapaknya? Hah? Kencing? Pak Komang, mai tiang kata. Adik kalian, ibunya mana sih? Oh, nika. Udah sekolah? Ah, mengudiang mai mabalih? Ah, mai nak, mai pian kemo pang tepuk, tolih nak, ah. Mabalih, ah. Dija. Né mara nak alit ngerti. Ngerti nyén ané ngisiang luung mau muani. Né makelo-makelo. Nggih, né ditu bo calon penabuh. Bo ngenah jiwa seniné uling alit bo bani-bani nyemak kendang nggih. Banyak magamel sayang nggih. Magamel? Tan, napa ya tan mulih nak udah gini. Nggih, tapi nak mental nak alit luar biasa, niki mula penyanggra semeton Déwa Ratu kesiap jam uling mara neket jam putus titiang driki, Bu. Saiwati ajak tiang tengah Déwa Ratu. Tumben jani nyén kadén Bu tiang nyanggra Déwa Ratu pecalang ajak 11 ada di sisi nyanggra. Nggih, metaken iseng tiang metaken parkir joh drika di sema tiang parkir tuh. Nggih, driki luar biasa. Nggih, parkir di sema. Encah di got di ngigel. Dia sada dah tiang makancing di WC, wow. Dia mula kéto WC nak di WC. Mula kéto. Pinggir bena bulan yang wénten malih karya titiang aturang ayah mriki titiang nyumbang engsel. Dah sada pregina makancing di WC. Aduh, mau jejak ya. Angget nak sing ternyata nak luung, nak tiang mula sing bisa nak gumi. Tumben ngigel di kota, tiang hidup di désa, gumi nongcret ya tumben tiang kéto WC nak beganjel di sepaku biasa. Dan ini becik nganggén engsel gitu, kalau agak sepet kan gitu. Dan kenapi kumaon tadi kang titiang sepet kan kénten Déwa Ratu pecalang ajak 11. Swastiastu Pak Pecalang, nggih, nggih, swastiastu tiang pregina Pak, nggih, tiang pecalang. Benar masih. Dan dija tiang mabayas, Pak, tiang jadi ngaturang ayah. Oke, macelep manten drika wénten jana nyanggra kita beten ini biin Pak Kelian suba nyanggra Déwa. Pak Kelian paling kanti mih selin sajan teka adi nak jam 1 mara pesu. Nggih, titiang ten kenapi malih bos nyampat titiang wau. Ajak tongos mapayas Déwa Ratu mara neket ba teka ibu-ibu ngaba kopi, ngaba jaja, ngaba yéh. Genep suba dirai man. Kalin dirai pules sepanan ilang konyang. Ya, tapi suksma niki antuk penyanggra dué luar biasa sekali nggih, ibu-ibu PKK sigap, oh, pengayah, delek, sisya, cantik-cantik samian, napi malih penabuh niki, oh. Santukan nembé titiang aturang ayah mriki nggih. Perkenalkan dumun niki. Pasti ida dané berpikir sareng titiang nggih. Ah, yén orang luh kala nak ngenah muani, yén kondang muani nak kala jegég nggih. Tenang kémanten titiang niki nak ten ja béncong, ten ja bancih nggih. Santai manten titiang nak biasa ngaturang ayah yén ba mahelm, yén ba magelung kéné biasa titiang dados nak istri kénten nggih. Ngempunang berat-berat berpikir titiang ibu tuh pasti ba mekeang kan gitu. Ah, telih ni, telih ni desa aing jegég. Nggih. Melah ulung, Gus. Nggih, niki santukan penabuh dué sangat luar biasa sekali. Sampun usah ngwedang beli. Berapa saking napi? Hah? Bondalem? Hah? Petang? Sekon-sekon, nah, ini kediman makan. Karangasem. Nah, ini ijo nyak sing gitu. Dan tukang tuk, eh, dan tukang tuk. Dan kiap tukang tuk, kiap, Gus. Bo kiap. Bo, mau nak mulih, bo. Sajan. Coba, bisa. Ada teka bo pakras. Ah, keceknya mana tukang kecek? Kecek. Tukang kecek mengkep. Mbak tulis malu kecek, ah. Eh, sing kéné, né, kéné, né. Né, né. Ah, coba main apa? Coba main apa? Sing, coba main apa? Besik kéné. Eh, né. Oh, mula ya kamu buang. Oh. Mula kéné kecek nak di Mengwi gembrong-gembrong gitu. Ah, kecek dia gembrong. Dan dia nakon kecek deh bapaknya mailah apa? Ah? Oh, kecek Pak gembrong. Gigis? Ada sisi gigis kénten. Niki putu ah. Cucu ah. Komplain cucuné, joh-joh kak, dia uyak becuak. Eh, Gus, santai manten, ménten ten mujang ten nah. Betakén, gén. Dia mara nak cenik mengerti, nenek. Santai sayangnya minyak banget nyonyok, nggih. Tinggal pilih nyonyok rasa coklat, strawberry, nggih. Santai, santai. Nah, kacresan coba, kacresan. Nah, kanggo moto bekiap. Tukang suling ada tukang suling. Tukang gong itu tukang gong. Nah, kanggo moto nak bekiap asal penabuh kiap. Kiap nih onyang. Tuh di duri tukang jago apa kortang pasti kisi-kisi ya. Ledum nasa desak rai ini pasti gitu. Oh, ingat kita lagi nyumbangkan niki satu buah lagu buat semeton titiang sareng sami, nggih, santukan nembé titiang kasarengin antuk penabuh luar biasa sekali niki. Sing dadi ngelen-ngelen, bijak kasang ngelen, mediman, penabuh. Iki jogo anyang-anyang, eh. Kekerauhan, ngoyong dan malu, mara dirai pesu bekerauh. Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Perkenalkan, wastan titiang Saode. Titiang ngibur semeton sareng sami. Mogi wastu pegedek lan pekenyum. Cuma kiap, kiap. Adi jangan lagi. Dewa Ratu, Dewa Ratu sinampura yening titiang wenten iwang iriki, iwang iriki, Klungkung Semarapura, kirang langkung nunas sampura. Duduk pak, duduk pak. Nggih, kéné sacarane. Wéh, kerauh nyak onyang panggilang kiapa nih. Nggih, aturin tepuk tangan dumun malih pisan majeng ring semeton titiang sareng sami. Ah, nika anggén titiang magegonjakan dumun mangkin akéh atur titiang akéh iwang titiang santukan sampun wengi niki ten kénten. Sané mangkin pamekasné wari wénten titiang driki ring jagat Baturan. Iring minakadi sugra tabik pakulun mangda titiang nénten kacakra dening wibawan Ida. Ngiring lantas titiang driki minakadi makela i guru gedé macaling sugra titiang mangda titiang nénten kacakra. Kéwala nak rwa bhinéda di jagat, sakéto Bu Jelé melah nak mula sing dadi pasahang. Luungné ya rai dini nunas saja. Nunas peplajahan napi sané katunas nika sané kaicén. Né ba sebet lantas ngelah nyama. Jegég pong boya jegég kala nak agak males sampai kebiasaan. Tapi wah mampu nyama titiang niki. Yén sing jerit kan nyamané sing bangun uling tuni mapayas sing masih pragat-pragat. Bijak pesu nyaman tiang pun kesiap-kesiap nggih. Teka-teka ang yan niki teruna-teruna pamekas niki jegég saja niki nyaman tiang. Ayu. Yu. Iya, kéngkén Rai, kéngkén Rai, kéngkén Rai, kéngkén Rai, kéngkén Rai. Kamu di mana sih, Madé Rai? Aku dari tadi nungguin kamu di sini, kamu nggak pakai-pakaiin aku. Aku dari tadi Mara bangun bejek aéng ngrepet jangan nak gitu naik di sini, di jaman bén dini, dini. Semengan bebangun di tengah-tengah ini bangun. Suba ramé penontonnya mau balik di sisi, suba ramé penontonnya mau balik di sisi, suba ramé penontonnya mau balik di sisi, Madé Rai. Adéng-adéng, memunyi adéng-adéng. Dah kena, wéh, dah kena kedék kéto. Dari nak jegég, dari nak istri, adéng-adéng, pang bamban, pang alur. Semetoné suba ramé, dini nyantosang yuk. Suba ramé penontonnya Madé Rai. Benar. Yén suba ramé penontonnya mau balik horen malu penontonnya tepuk tangan, ya, sing tepuk tangan penontonnya, ya, sing mesum. Inggih, dados tepuk tangan, dumun balik pisan, pang mesum, ya, sing ada. Sampun, Yu, Déwa Ratu jak 5.000 nak mabalih. Kenapa, hé? Kéngkén. Orang deket-deketan jantung, deket-deketan tali celanané Madé Rai, pasti lagi nepun kejegégan ayu, eh. Ah, kenapa? Ampun tekek-tekekan tali celana samian nggih. Nggih, jantung aman nggih. Ah, suba, Yu, suba aman terkendali. Ya, kalau gitu sekarang aku mau pesu, Madé Rai. Kalau gitu sekarang aku mau pesu. Hei, dah pesuang kedék to? Ah, jangan pesuang raga, Yu. Nggih, berasang bayuné. Nah, yén kéto, yén kéto, yén kéto, jani ayu ka pesu, Madé Rai. Sayaga, sayaga, Nyai Madé Rai, sayaga, Nyai Madé Rai, sayaga, Nyai Madé Rai. Tekek-tekekan jantungnya. Apa ya aman-aman ini? Sarung, sarung kuluk, gencoh plastik. Suba, Yu, énggal-énggal pesu, énggal-énggal pesu, énggal-énggal pesu, Yu. Pang kéto suba, Yu, mapusung mara bangun pang cantik. Ya. Ayo, kayak berasa yuk. Apa ketolih? Yén ketolih. Nak kéngkén apa ada masalah cuma apa? Wéh, adi nak bapak nak orang ada masalah. Adi ni dia, ini lega. Kéngkén. Nak ngantosang ayu, Toto. Asam lambung kumat. Wéh. Takon asam lambung, Toto sehat, Bapak. Alam Bapak dini, di dia ni aja, Toto, Madé Rai. Nah, yang itu, nyén kadang aja sing cocok, Toto. Nah. Ramai sekali penontonnya mau balik. Ih, nah, Ida Betara nampak pertiwi sepanjang subakti mula kéné. Benar, demen nonton cangé. Kéngkén pejalan sareng kencang plastik dia. Suud kencang. Suud kencang dia. Iya. Wes. Orang penontonnya mesuang apa malunya? Orang mesuang apa? Oh. Pakai ken? Foto. Oh, ini sané makta HP kamera, nggih, pesuang-pesuang HP mangkin durus rekam foto dados niki nggih. Tapi kanti goren pesuang HP amat. Oh, mau cucuk HP konya, oh, kamera apa? Ya, sekarang aku ngigel dulu. Sekarang aku ngigel. Ya benar-benar aja mau bunyi. Jan. Ayo, kenapa? Ayo, lanturan nak malu igel yuk. Luir kati. Ayo goyang dulu ya. Malu, malu, aku malu. Malu, ayo goyang. Bisa goyang. Apa foto, apa foto? Ayo, kasar lepuh kamera, kumat, nah. Goyang, suka besik, main gelor-geloran, nah. Orang keselepuk apik pesu ngendah. Ini apik lah, konyang main. Lagi, lagi, lagi. Ayo, jani juga, jani. Wéh, kaki jauh. Mana itu? Wéh, kaki kemo. Siap, kaki. Kéngkén atau lah kéngkén, kéngkén. Kekeh, kekeh. Tetangan namanya. Kéngkén kéto matetangan sareng nyeluk apa? Gimana caranya? Pang alus, pang jegég. Rero, rero, reng, hop, jegég, tek, ya. Apa kelalik main pun? Oke, tuh, bencong, matetangan, jegég, nah. Ah, kéngkén, ulang, ulang. Kéngkén. Ah, rero, rero, reng. Rero, rero, reng. Ah. Amoné jegég luung jeriji lima, masa kita sareng apa? Pang jegég naé. Sareng kenyata. Eh, aku salah aja tuh. Sing, sing ada, sing nak nyalah, nak ngurin, ngurin. Nah, ulang, mai sret, putar, putar, jani putar. Pak, set. Nah, dhuwur, jang, dhuwur, jang, hop. Nah. Wah, lihat deh. Kokon ada nah. Nah, ini. Nah, nah, itu. Ada, ada, ada. Nah, itu baca. Wah, lihat deh. Lima, lima, udah, ngagas, ngagas, cit, berane. Cemas, Rai. Udah cemas, moné, udah misi jejeh cemas, kéngkén, nyén kepikir misi cemas. Sing kéto maksud cang. Men kéngkén cemas tadi? Cemas, cemas. Cemas apa? Celana masuk. Cie, celana masuk, ada nak kéngkén. Kan itu jang lima lah artinya. Gimana, Jang? Ini jang ngoyong, ini lima. Pang cantik. Nyanyian lanjut deh. Ayo. Nyanyian lah lima, eh. Ayo. Boh, ya kan cang, kan masa ni. Eh, aduh, masa lima cang udah ini ngomong. Sing maksudnya di depan itu dah, ini dah di sini gagas-gagas jet gitu jorok nanti dilihat. Oh, nggak boleh. Nggak boleh depan umum melang, nah, tumben main tuh kelimpang-kelimpang semeton tolih nak moné pedapyak sanggra nak malu, kamera. Siap. Sing dadi uyut. Di uyut. Diam, diam. Diam. Oke, kan berarti saya nonton lengko, jadi sareng kalulung. Benar anak majujuk, majujuk. Ah. Apa majujuk leng dunia apa tolih ni? Kita bisa egal-egol, sareng kuluk ngencang plastik, kan itu, melana. Ngencang. Ngencang, ngencang, biar minyak ngencang. Ah, jan sanggra semeton tuh nak kamera, buat di muka surya kuangen, melinggih, konyang pang benar nak sanggra, nak malu, nah. Ayo, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ngiring cakupang, udah nyi kedék. Jangan kedék dulu. Itu carané. Pang alus nek moné jegég. Alus nek bedék sini semeton titiang sareng sami. Terus sini semeton titiang sareng sami, konyang nak melaib. Mula pang alus, kan tuni bajin tuh di sekolah tuh loh, nih masuk setiap minggu, setiap Senin tuh, tuh. Nah, ulang aja jadi pang alus, pang alus. Inggih. Jero mangku sané banget suciang titiang. Nah. Ida sesuunan. Gitu, berarti sih ngoyong, ada sekarang rejek. Ngoyong, kene ngoyong, majujuk. Ngoyong, ngoyong. Ini bekuk masih kaki sing ngoyong-ngoyong. Ida dané sareng sami sané banget tresna sihin titiang ngiring cakupang tangané maka kalih maka sami. Cakupang tangan maka kalih. Oré nak ada nak sing nyakupang lima, berarti oré nak benang. Ibu-ibu sané kantun makta HP kenang dumun HP-né. Jang HP dumun bawa cakupang lima, nyanan ngambul dikit nak kéweh nang urusan nyanan. Bapak-bapak, sané kantun malanjaran ngenahang dumun lanjarané. Nggih, sané ngerokok jang dumun rokok, nggih cakupang lima man dumun. Nah. Sané kantun nyangkul panak. Nggih. Sabatang malu. Wéh, udah sabatang panak naik. Apa bilang? Jang dumun oko, genah dumun oko, apa bilang? Untuk sabar. Jang, jang dulu panaknya ya. Panaknya, aduh. Wéh, benar-benar aja mau bunyi. Genahan dumun oko, gitu. Genahang dumun okonya. Kita bawa okonya, nah, kangwang, kangwang tuh kayak, wah. Ini gedé tadi. Jangan gedé, nanti aku milu gedé. Gedé, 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 Bu. Iki udah asal gedéan, minyak ibi ngigel, nggak bisa mulih, yang lain yang ngambul. Ini udah gedéan dia lah. Cakupang tangané maka kalih. Nggih. Wéh. Tangané sareng sami masih. Sampun, Bu, pokoknya ngaku. Hanya muspa puyung. Wéh. Besekon cang adi muspa puyung, adi. Apa bilang? Bang Astungkara, Om Swastiastu, adi ke muspa puyung, adi. Om Swastiastu. Mesaut, Nai. Masih ada nak mesaut, Nai. Ayo, masih ke. Coba, Nai, orang Om Swastiastu, penonton sing ada mesaut, kayaknya perasaan Nai, coba. Cang orang Om Swastiastu, ini penonton sing ada mesaut. Op, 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 op. Udah munyi kerepet gitu, mau munyi. Dan itu kejang mi, aduh. Wéh, aduh. Itu kejang mi. Ini, itu bener. Oh, yo melah, nah, ini Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Gitu, nah, itu. Oh, bencongnya munyin. Bencongnya munyin, ya. Om Swastiastu, semeton titiang sinareng sami. Pesawat. Tak kenal maka tak sayang, perkenalkan, wastan titiang Raden Ajeng Ayu Centil Sintiliawan. Oh, oh. Ini mara nasi tadi oren nenek na. Dijeng, sesuunan ngadeg di ajeng, Ida Jero Mangku di ajeng. Kemudian, nyén ada aneh mara? Raden Ajeng Ayu Centil Sintiliawati. Oh, ada ini kedang. Ada si Duri itu tuh jin itu. Mula kéto ada ajeng. Sinti Liawati, jin spasi, jin spasi. Uba, nak diadan sing misi spasi Sinti Liawati. Oh, sing misi spasi, mi etuun pasti medingah. Nyén ada, oh, mi etuun pasti orang toto, pasti medingahan. Raden Ajeng Ayu Centil Sinti Liawati. Raden Ajeng. Ajeng. Ayu. Ayu. Liawati. Ayu Centil Sinti Liawati. Apa kéné nyokot nih kedahnya? Apa aja orang Sinti Lia? Tuh, buat, tuh, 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 malu nih. Apa tinggalnya sih? Tuh, malu, Yén. Sinti Lia. Oh, Raden Ajeng. Raden Ajeng Ayu Centil Sinti Liawati. Ah, tuh bangun, kawan. Tuh, nih. Yusan titiang wau 17 tahun. 17 tahun? Konén mabulu. Apa nih mabulu? Sipa. Oh, sipa, ada nak. 17 tahun ini, ada zaman 17 tahun, konén mabulu, konén. Konén mabulu sipanya. Kamu sipa. Mabulu sipanya. Udah aku mau metakon. Jang bulat metakon. Sira, sira wastan. Ah, oh, ah, oh. Sing ngerti ya bahasa Indonesia. Kéné carané, yén sing ngerti ya. Kéné. Bahasa isyarat, anggo. Kéné. Belum. Anak kolok, anak kolok. Gimana caranya nanya? Bahasa Indonesia, siapa namanya? Siapa namanya? Buta kala orang kau? Aku buta kala. Si Segan. Gus masih pelih negak, udah di depan Segan, Gus negak. Hah? Siapa tempat duduk? Main di belakang, milu. Di belakang orang main lain. Wah, mau bayar sih, milu. Siapa? Siapa namanya? Arya. Arya Kamandanu. Sing. Kelas berapa, Arya? Kelas 4. Aku kelas 6 SD. Satu kelas, satu SD nih, satu SD. Sing caman sing naik dan bapaknya ke sini. Sing. Adi sing. Ada, ada, ada. Adi. Sing, belinya main. Iya. Adi jagoan, adi. Siapa nama belinya? Beli Dek. Beli Dek. Jadi, tadi, tadi, tadi. Mana Beli Dek? Beli Dek. Oh, itu dia di sana mangkep. Jero mangku di bedennya. Beli Deknya. Di bedennya, jero mangku di beden, gitu, di bedennya. Jero mangku di bawahnya. Nah, di bawahnya tadi. Beli Deknya di bedurannya dia. Nggak boleh gitu. Beli Deknya di atasnya. Di atasnya nggak boleh, nanti tulah kamu, Beli Dek. Hilang jero mangku. Dija lakon jero mangku? Ditu ya nak ngastawa. Oh, apa ngastawa to? Nunas ica, Pak Rahayu, udah sanget gitu. Ada kan truna nih. Boleh pilih nih truna-truna, Pak, penabuh truna. Kegambar nih penabuhnya yang mana truna? Nih, konyang truna tukang kecek truna, konyang, ha? Nak deng rapat to, deng unggul lah. Deng unggul ini. Truna. Ayo kang ngalih jodoh nih, Mai. Oh, ngalih jodoh nih, Dewa Ratu. Ke truna, Pak, apa yang untul? Oh, ini itu yang untul ini. Yang untul itu. Itu jangan matolehan kuri. Jangan matolehan. Ini yang nganggo kacamata. Ah, nggak jadi. Apa yang nggak jadi? Udah om-om. Sing, ada om-om nu truna. Om-om. Om apa? Bayarin aku SPP dong. Eh, kemarin, nggak boleh, artinya sing ngelah bayarin aku SPP. Apa bilang? Apa bilang? Jangan, Om, siapa namanya? Kita kan kenal guna mayar SPP. Siapa namanya, Om? Udah kolo aja. Sing masaut. Li, Li, bisa mamunyi jelema? Wéh, aing udah masaut aing. Bisa mamunyi jelema aing kalau masaut ya. Eh, segar bayu eh. Laki-laki langka tuh, Rai. Laki-laki langka kéngkén? Bodiné cara Vespa. Vespa kéngkén maksudnya? Orang motor Vespa eh. Kéngkén tuh? Bodi gedé. Gedé. Coba tolih knalpotné pasti cenik. Sekan cenik. Bé, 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 bé. Ni jang sepan ni. Sing memastikan, cang matimpal jagi sekolah nyi kan cang malu ngecek, sekan apa sing? Oh, gitu. Ah, minyak becang nawang, baru udah cang nyi, sekan cenik gitu. Eh, mumpung lagi pegang HP, Lina follow Instagram Ayu ya. Oh, follow Instagram. Heeh. Oh, follow, follow, boleh di follow. Punya ada Instagram. Ayu Centil. Ayu Centil. Ya. L-nya telu. Iya, cuma si L. Ya, pang beda. Oh, pang beda. Ayu Centil L-nya telu, ada cara baca. Kéngkén carané maca? Ayu Centil. Wéh. Ini Pak tepuk ya kamera. Kéngkén carané maca? Kéngkén carané maca? Ayu Centil. Ya, anakku digituin malu aku. Sing, sing, bercanda, bercanda. Mai nak, mai ada ngambul, mai bercanda, bercanda. Nak bercanda kan pang tepuk aja ini dah nih, pang. Ini siapa ngelah bulunya? Bulu Ayu keles eh? Ya, ya, udah konen mau bulu siapa? Ini ke cerita tuh. Ini Vespa. Adi di Vespa nak orang. Eh, yang di duri aja ada itu, yang itu. Ini aja, itu yang itu gitu. Cara cakrakan jenengnya, Rai. Cakrakan. Bagus aja nih. Ay, man begini pasti. Ah, mesti sujenan. Jen sujena, iya. Itu mengingatkan cang, Rai. Kan mengingatkan kayak gitu. Aja kacang jumah. Dia perawatan masa do patuang jak Kak Ayu jumah. Iya, Kak Ayu 16 misi sujenan. Iya, 16 misi tiga kan. Sayang nini misi sujenan. Terus itu sujenan ada itu 16. Apa tanggal pengijangan lah gitu. Oh, perok. Oh, jadi sujenan 16. Pantesan cang berpikir pidan nak dua misi sujenan, jadi di kebang-kebang sujenan, Kak. Beperok, beperok. Sujenan 16, ngai-ngai. Halo. Aku punya kenyal manis buat kamu. Aduh, orin jadi beli pang tawang kenyal manis, Ayu, eh. Ya, hitung nak era itu. Oh, hitung, hitung, hitungan ketiga, Ayu, makenyem. Ah, niki kenyal manisnya Ayu, niki luar biasa, nggih. Beli, beli, eh, beli Vespa, suud mecil HP ini tolih, woi. Lah, ya, lah. Itu yang di durinya. Oh, yang ini aja belinya. Beli tolih kenyemnya Ayu ya. Eh, tiang hitung, eh, tiang hitung. Satu, dua, tiga. Digedein, no. Jangan digedein aku. Eh, dini, dini, dini. Pang tepuk aja, ane dini, dini, dia sing nawang, kono ibu-ibu gede deh. Coba satu, dua, tiga. Dih, tadi mah takon, Dek, ya. Engken. Dija nak nyetak pang nyak kita bungut, deh. Bungut, jangan takon. Tetapi luung, kenyem manis Ayu, eh, luung, luung. Pidan yén nak muani-muani nepuk nak jegég di jalan lewat kan makanya malu. Makanya. Kenyem. Benar. Karena mau letak. Ada gitu. Ayo jadi. Cang pang cepokan. Sekali main. Adi sareng siapa? Aku mau nyanyi dulu. Oh, mau nyanyi. Ya. Nah, magending nyanyi, magending. Eh, belum kenalan. Oh, kenalan malu pertama ada. Aduh, eh, rabi. Modé nak lu ano, Man. Adi konyang sing mesaut, ano, Man. Kudu baca ada truna. Ano. Ano, Man. Dah, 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 dah. Ayo, ayo. Konden, ngereh, konden. Apa? Siapa namanya, Li? Eh, Li, Li, lah, mesaut punya kadang ni, Man galak nak bisa nyobrol, ya. Saut ternyata sih. Kadang ni Adi kéto? Aba biu. Aba biu? Iya. Mana biunya? Eh, jangan gitu. Eh, jangan gitu. Ayu deh, Bang. Sira wastané? Halus saja. Yang Agus. Kita ngantem ya. Aduh, aduh, dia lari aja begitu, nah. Nah, banyak mengenalan tuh, banyak saut ini. Terus tonton. Beli Agus. Aku mau nyogét, mau ngibing nggak? Nyak, Bli. Nyak, harus nyak. Ke dalam niki nyaman tiang kalau ngigel ke sini. Kan mai rabi ya. Cén rabinya. Yé. Dék ngeling tuh. Mending ayu apa orang kan sing mai rabi, mai dija ya ditu bebang pil tidur. Eh, tadi sing kéto, itu yang belinya ini nih, pakai kacamata ini mau ngibing. Oh, das tuh nah asam urat konyang itu. Serius ya, Bli, nonton. Lang asam lambung, Bli. Tadi bisa asam lambung. Serius aja. Eh, itu, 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 nah. Eh, eh, yang mana? Adanya cang main nih. Ayo, udah mau. Itu kan, eh. Nah, kita kebo ya, nah. Dong banjar. Ayo, di Pak Mare tumbuh bulu. Gamelan yang jogét jero penabuh. Oke, gamelan jogét koné beli niki nyaman tiang kal ngigel jogét mangkin nggih. Nah, ini tabuhan. Tabuhan. Apa gambar nona? Kenapa? Apa ya? Iya deh. Nah, inggih semeton titiang sareng sami sira sané kayun ngaturang ngibing. Durus ya, truna-trunanya mana niki? Niki nah mriki ngibing. Ah, beli, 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 tiga. Ayo, ayo, ayo. Coba nongil deh. Lah, sing cang kenal ngalih ya sebenarnya. Ayo, ngibing ragané. Ah, Bli Agus masih kocok ke Bali. Main apa ngibing? Sing bisa. Sira kayun ragané. Main, main, main. Ayo, ayo. Ah, main, Gus. Ada truna-truna di belakang, main. Pokoknya sih ada banyak. Eh, main, oh, sing kéngkén, sing. Oh, nah, sing kéngkén, main. Ada saya. Ayah lagi udah susun, main. Tolong. Tolong, ya, pengen. Ayo, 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 maju ya, dapat hadiah nanti. Kita kasih hadiah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Kucing butuh hadiah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kira coba duit pepatut ada di kena. Oh, mati toan aja. Hei, jogetnya di sini semua lagi. Ini mesti menjagur ini. Hei, hei, hei. Ini joget, ini joget. Saya sebelumnya kalau nasi lah utang. Aduh, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, sami, boy. Hei, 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 jauh, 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 jauh. Udah jauh, bisa, udah jauh. Udah jauh, bisa. Tinggal jauh. Oh, bisa, udah jauh. Gini, gini, gini cara. Kebreas malu dong ya. Swastiastu. Iya. Oh, makelo dadi jelema. Ini kita metakonnya. Saya ngerti lagi. Ayo nakon, coba ayo nakon. Halo. Seken Bayu nih. Kiap, kiap. Kalau satu biru sampai 10 biru dengan cepat tak kasih pis. Satu biru 2.000. Hah? Hah? Ayo ajak mau hitungan, ayo. Apa? Satu tongkol sampai satu. Bincang, atur. Eh, nak iya ke Mang Pis tadi yang ngatur. Eh, tidak, nggak Mang Pis. Siu, yang idang ban pis 100. Apa satu tongkol? Satu biru. Nggak boleh bilang tongkol-tongkol gitu, nanti selimutan pungutnya. Bé pindang. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, tujuh biru, delapan biru, sembilan biru, 10 biru. Nah, salah itu. Satu biru 2.000, tiga. Apa satu biru 2.000? Timpang dua kan mau kesempatan ya. Ada lagi dua kali. Eh, konsentrasi, konsentrasi. Jangan. Fokus. Biru, dua biru, tiga biru. Biru, oh, biru. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, 5.000. Satu biru, 2.000. Buang, buang, buang. Buang, buang. Buat lah kesempatan itu. Lah, kesempatan. Eh, nah, sih. Iya, adi cengat, adi. Sira madué oka nika? Sira ibu nih? Suksma, Gus, sira wastane, Gus, sira wastane? Oh, Maria dane. Pedalem anak nak kanti kiap, tapi mau mulih mau, Gus. Tapi udah mulih, nah. Kiap, yo. Rai. Pang sing makelo cuaca, kéngkén swadarman raga dadi sisya dini. Suba pang sing gerada geruduk. Benar. Menjadi pamekas ayu kal kéngkén. Raga dadi sisya dini di jagat Baturan. Baturan. Benar. Ngiring sapamargan guru. Sané mapesengan Sugra Pakulun Gedé Majalin. Tuh ya suba. Jani ajak tangkilin guru malu. Tangkil jani ayo. Benar, pang sing ngalan kasép Madé Rai. Turun jani jalanan. Madé Rai. Jalan jani jua dab-daban. Yén suba kéto lamun keneh ayu, ayu. Élah jani majalan pang sing ngalan kasép. Yan ayu ulian yang remet. Élah Madé Rai. Yén begitu jalan-jalan, yu. Kaki sing sengap aja. Hah? Kaki sing sengap aja. Nyamora, mana mungkin nyamora? Weh, ngomong aja. Ayo negak Madé Rai. Sepan aja lagi negak, melah nak negak nangkil, matimpo nak dadi nak lu matimpo. Lihat kemo nak nangkil. Dan ingkang tekep, dik tekep matimpo. Nah, sing dadi macanda nangkil. Nah. Oh, iya. Ai matimpo nanti majepit lato-latonya. Sing, mau mategul aman. Nah, cuma genep lato-lato rambah, gitu nangkil. Siap itu matimpo. Sing mamitang lugra titiang guru, durus, durus guru medal titiang sisian, guru sampun sayaga pedeng tangkil, durus, durus mau guru. Ya, betul. Siap, tangkil. Mati mik, eh. Mati mik, eh. Ragu lah, Bos. Wangaksamaneng pada Paduka Betara Hyang Mami. Rama kanunatan ya kena. Ulah pemidung lawang. Ira kuasanira Paduka Betara. Oh, no. Ira Gedé Majalin. Setrum kali. Iya tanu marwan tenin tepi siring batur. Nyetrumin kan. Lah kayu kaying man. Mipraya jah luah ing saba. Lamakana anggon wirasa lawan sira paliwara sisya makara. Singgih, singgih, Ratu. Lah, Pangajaran. Iya, lempung. Manis ning rere. Waduh. Lah, mawas-awas ri kramane. Dadi katon ceraka sisya makelo. Wantah sayuwakti titiang pinaka sisian Ratu makakalih tangkil dinane mangkin, Ratu. Paliwara sisya makelo. Patut madaging sayuwakti, Guru. Ayo kita nunanin pariyatna. Kapan titiang tuna pariyatna durus-durus dumun lumargi, Guru. Tatkala yata pamijiran rama ya guru nurunatan anu ya lén sira gedé macaning. Déwa Ratu. Wantah sayuwakti angob titiang ngantenang. Angob yata kita ngantenang sira rama ya guru. Patut madaging, Guru. Apa yaya nimitanian yata kita angob? Wantah angob kabinawa cingak titiang kawéntenan Guru ri. Kabinawa. Sayuwakti. Lah, mapan amitanian kabinawa, apa ngranang kabinawa? Ratu, yén diamuniki né téh risa pamedal guruné yén rerehang titiang lantas ring palemahané punika ring, napi wastané tengahing sétra Gandamayu. Wah, yén sédané rama ya guru. Sayuwakti. Ring telenging pangaskaran, ring tengahing sétra. Sayuwakti. Kang kadiang apa yata sédané katon yata nento. Waluya sakadi ipun Sang Hyang Durga Bairawi mapalemahan ring anggan guru. Sang Hyang Durga. Sané mapawinan titiang angob sayuwakti ngantenang ring pamijilan guru kadi mangkin. Yata nirgamang nira kadi Sang Hyang Durga, Sang Anguwasa Wasita, wateken para buta kala buta kalih, yata mari wonten ing Ayo kita amuji-muji. Nénten wénten titiang amuji wantah kadi asapunika cingak titiang kawéntenan guru. Luwih kok. Luwih saya. Waduh. Sentil. Aku apa bilang? Gondél. Sing matur, Nyai Sepit. Matur. Tunas lugra titiang guru. Boleh aku cédanin? Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Ya, lah kanggo dadi. Yén rerehang titiang palungguh Jogara Guru ring tengah giri, ring muncuking giri, kabina sakadi Sang Hyang Giri Putri kangge titiang palungguh Jogara Ratu. Ring tengah giri, di tengah ané madan gunung, sasak waluya Hyang Giri Putri. Sayuwakti Guru. Bagian gargita lipas rama ya guru. Sangkaning kita. Sida maka lunga, sida nirkamang. Cara nyarwak satuan nyai ngajak dadua. Punapi nika? Metu yata kang bawa, metu kang wibawa, metu kang wibawa. Apa yata nimitanian? Apa? Napi sané, napi sané mawinan? Nika? Mapan sira rama ya guru. Ajiwi yata gati wikanang Sang Hyang Darma. Ah, kadi asapunika, Déwa Ratu katah patut medal. Sing ja dadi paduaken nggih. Weruh yata gati wikanang wisaya. Pan, weruh ring Sang Hyang Darma. Sida yata gati wikanang lakah ané. Duang ya raga saja, kéwala sing sida ngambaken Sang Hyang Darma. Rugi. Duang ya raga yén sing nyidang nyalanin Darma rugi, duh. Aduh, mawon terus kan. Punika Ratu. Sida ngambaken Sang Hyang Darma, metu yata kang bawa. Apa yata ngaran bawa? Napi nika sané mawasta bawa nika? Sat-sat jenar ané nganggo sarira, ya temah langsung. Yén duang raga dadi manusia, bilih-bilih sida ngaé hukum di bumi, bilih-bilih sida ngaé beneh di bumi. Itu pesan dadi manusia. Pang sing yén ulian dua gé, yén badua yén ngidang ngaé né madan luung di gumi, itu né madan taksu medal, wantah medaging saya. Iya, tuh, anu, ngaran mabawa. Mabawa né punika? Luwih ikanang suka. Luwih kéning suka. Iya, betul. Bilih-bilih jalan ané madan Darma, ané patut kalawan ané beneh. Ida jak moyong itu demen kén bahaya. Yén ba nak mabawa, yén suba dua, yén ba ngaé ané beneh, dija jak moyong, jak ditu ba demen kén masyarakat, kén baraya, kén semeton. Nah, Rai. Madaging, madaging sayuan. Iya, tuh, kaping tri. Metu ikanang wibawa. Nah, sané kaping tiga mangkin wibawa né punika. Luwih ikanang adiaksa. Ya, boleh. Yén suba raga. Sing kuat begadang itu. Bilih-bilih jalan ané madan ané beneh, jalan ané madan ané patut. Sinah ditu lantas ada kraos ané madan sandi, ané madan. Kéto tutur guru kapin nyai. Cuman tidur hari ini, Wan, di sana. Sing ya. Oh, kari, kari asané niki. Sing usah latu-latu niki. Ampun mategul, aman, aman. Ini malam. Bijak kan ini, ini bisa maklepet ya. Ini sih, Man. Jam 10. Tiang guru. Kapan sira rama ya Angin, ya. Lah, adangian kawitin. Singgih, singgih, Guru, titiang wantah sairing. Titiang sampun sayaga dikita kapan titiang tunduk pariyatna. Singgih, singgih, Guru. Singgih, singgih, titiang, Guru. kaya-kaya. Sing ja medmet guru tur ajak nyai ajak dadua. Bum tayangan. Mapan ana ya pawiwit guru. Ana mara wantah ring tepi siring batu. Sayuwakti, ri kawentenane guru lantas riki wenten ring penepi siring jagat Baturane. Guru natan ana ya lén. Wantah sisian sira. Ki Balian Batur natan ana ya. Nenten ja wenten tios, wantah sisian Ida Bagawan, Ida Balian Batur nyeneng pinaka guru nyeneng mangkin. Biasanya sih, aja. Memang kene yata sira rama ya guru. Sida kekasoran pawiwit. Ana wirya sirikan mara wonten ing Semarapura. Yen tiang puniki teh suecane panugrahane ten ngidang kadi rasa ngasorang nika sane saking Semarapura nika ten ngidang ngasorang kita. Ada rama guru lantas wus palatra. Suba padem lantas guru. Dewa Ratu, risampune padem rarisipun punapi niki? Lawan ning wekah. Yata kelaman yang sot. Waduh, hobi gambar. Aduh, lantas guru dini di tepi siring Batur. Sayuwakti. Meh-meh akeh para sisya minta aja sih lawan rama ya guru. Sayuwakti madaging akeh lantas sisya sane rauh mriki nunas aja. Kewala nak suba dingeh guru. Oh, sampun pirang. Ini napi? Macan gading ada macan. Ini paturan suba lek kakano yata sira gede mecali. Aduh, Dewa Ratu. Sing kaya len macan gading gede batur itu. Benar. Suba nawang yan unduk ke dini. Enggak sampun napi kayun. Sira Gusti Ngurah Batu Lepak. Sira Dewa Mami. Sira Pulasari ante kakeno yata sira gede mecaling ketu jani orta. Orangé gede mecaling bisa ane madan ngeliak. Orangé gede mecaling ngalane madan Darma Weci. Kadi asapunika pakrimik, artine pakrimik panjak ring jaba. Ora nikanga batu lepak. Guru bisa bilang. Mula ja keto ameken wang Bali. Pagentilan bedik nae nyama iri mula keto wang Bali. Mara nyedang. Sakewala ayu kita sumanang saya makan. Mangkin punapi panten? Yen suba mone raga ngelah wisayan, yen suba mone ngelah kebisan, nyalanah ne madan ane patut, nyalanah ne madan ane beneh, nyalanah ne madan ane saja. Sayuwakti. Do mundur. Oh, ten dados. Ada Sang Hyang Wenang, ada Sang Hyang Tuduh. Do ane munipaken sahanane lampah raga dadi manusa. Nah, Man sane. Liwara sisya makarwa. Punapi, punapi angga kita mangkin? Pang sing liu bapa nutur. Pang tawang kengken pawiwit benya ada lantas dini. Jani ngelah benya swagina, jani ngelah benya swadarma. Duh, ne margi. Swadarmane, swaginane sabilang wai, itu jani jalan, kenten, Guru. Yen benya dadi nak bajang, kengken sesanane nak bajang, kengken sesanane luluwih, duh, ne margi. Ngae banten malu. Ah, ayo dua pejait. Ane bunga. Bener ne kebekan mau belanja, mau belanja, benya malu. Kan kengken ya bener. Ten kenapi nyana titiang ring margi, nyana saget kudiang-kudiangan, ten kenapi titiang nyana niki aman, aman. Maksudnya? Dan yen sira uning nak pekrimik di margi kan ten uning bener titiang jak dua niki nyana bajang-bajang nyana wenten nak lanang-lanang cokot-cokot titiang nyana. Bener nih, boy. Yén suba ada kéto kénkén benehné iba ngelur, ngelur iban nyai ajak dadua. Artiné bisa jaga diri. Yén bagus dong ngelur nah. Hah? Yén bagus dong ngelur nah. Oh, yén bagus sih nanti ngelur. Pang payu. Oh, yén nanti bodoh-bodoh mara ngelur. Mara ngelur. Cocok, cang setuju. Nah, kénkén itung iba ajak dadua. Nggih, nggih. Malih wara celaka bakal. Ya. Yan samangkana yata sira samian sira guru. Menawa kita sampun paham. Singgih, singgih, singgih. Awus pacat yata kanang pahaman. Sadina mangkin guru bipraya nunas ica ring mrajan. Men cening ajak dadua kema tutugan ngudiang jalan. Nggih. Yén wantah kadi asapunika tel pawacanan guru banggiang titiang sareng adin titiang. Luwih. Terus, terus, guru puniki. Ramanira. Nah, yén suba kéto lantas. Kénkén jeg panganti. Kema benya jalan swadarma swagina. Guru nantang. Anulik akena yata mara wénten swayata mara wénten mrajan. Yan suba kéto. Guru, malih ka pasaman. Lurus, lurus, lurus. Oh, lurus. Yang titiang niki sareng mbok titiang. Saking alaksa. Alon-alon guru mamargi. Samaya luwih. Jani raga ngalih bunga. Ngalih bunga. Ah, mapan ayu demen mapayas. Bener. Jani ka taman ngalih bunga. Ka taman ngalih bunga, ngalih busung majaétan. Majaétan. Payas raga bedik banyak jegégnya nawang di jalan nepuk nak muani bagus. Oh, ya suba. Nah. Yén begitu gé berasang yuk. Ayo jalan. Adé rai. Jalan-jalan yuk. Metallica. Metallica. Yeah. Wah, ramé penontoné. Liu naké mabalih. Aduh, tukang kendang cilik milu makendang. Mula nanggung kita. mara penabuh jaan. Nih, tepuk tangan dulu untuk penabuh dulu ini. Tumbén maan ngaturang ayah kariki ring Mengwi, hébat. Tiang ka mabalih, nak mabalih malu. Ané driki-driki kari semangat nonton, ané driki-driki kari semangat. Niki ibu, oh, dados sirep niki nonton, Bu. Bu. Swastiastu. Nggih. Ampun arep nggih. Ampun. Nggih, yén ampun arep kesuwun tiang Calonarangé niki. Nénten. Kayun nonton, kayun. Nggih. Ngajeng ampun, ngajeng. Sampun. Nggih. Gedé sajan tas ibu, napi daging nika mako nggih. Nggih, nggih, ledangan. Sing bani macanda jak ibu itu. Di mukanya ada botol larutan, pantek ke bungutin. Inggih, niki inggih, arati dané semeton sinareng sami, Suryan titiang, Déwan titiang, Gusti titiang, punika dara semeton sinareng sami. Sadurung titiang nglanturang matur niki pangastungkara duéné dumun Om Swastiastu. Wih, pesuwat bawang tadi orang Swastiastu. Niki ané di belakang niki wawané titiang malih pisan. Om Swastiastu. Makoh gitu mesaut. Ratu Betara Betari sané malingga-malinggih riki ring Pura Puseh. Pura napi niki? Oh nggih, Pura Dalem. Sira nyawis Om Swastiastu titiang pang madak. Di mulihné manuduk pé 50 juta. Bawané titiang malih pisan Om Swastiastu. Konyang bakat uluk-uluk nih. Ni koné nyak utang pé 50 juta. Kéwau ledangan niki titiang aturang ayah, terus sareng niki sadurung titiang aturang matur, perkenalkan diri, dumun wastan titiang, adan titiang Dé Loléng. Tiang asli uling jagat Dénpasar, duaning télponé titiang riki sareng atun titiangé Gus Ari. Swastiastu, wingidang aturang ayah, mrasidang Gus. Tanggal kuda niki nak dalam rangka lomba penjor. Wah, tan mrasidang Gus, tiang ampun madaging niku. Nggih, nggih, Calonarang ayah nggih, nggih. Hébat. Mara orangé lomba penjor, terus niki tiang berpikir, banjar napi boleh juara lomba penjor niki? Banjar napi? Kamasan. Napi? Gambang. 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 Oh, Gambang nggih. Oh, juara satu lomba penjor, juara dua, juara telu. Orangé 13 banjar niki nggih. Oh, 13 banjar milu lomba penjor, kalau penjorné 12 kan. Peték tiang sik dua telu pat lima enam pitu kutus sia dasa 11 12. Takonin tiang wau atun titiang Gus Ari, Gus, Gus nikang 13 lomba penjor dija malih siji Gus, paling sik kangin beli. Sik kangin dijané ada ja penjor sing ngenah. Mun niki sing ngenah tuh Gus, sing milu lomba. Tuh lomba penjor hébat. Kadi rasa Ida Betara jaga pacang tedun ngaryanin lomba penjor. Artiné napi? Panglingsir riki selalu mensupport apapun kegiatan generasi muda, asal mau yang namanya kegiatan yang positif harus didukung dengan baik. Niki mana pemimpin yang patut diacungi jempol niki. Oh, jadi ini nih keluwihan gumi Mengwi ini sing nawang. Dojong orang lomba penjor kadi rasa dibi penabuh lipi ya bang. Mangkin wénten lipi niki. Karena timpalé copot lipi niki. Oh, tapi mara tiang pesu, wih, Déwa Ratu, penataané niki hébat luar biasa. Napi mawinan kénten semeton sinareng sami kayun malinggih betén. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida Betara Betari sané malingga-malinggih riki ring Pura Dalem, ngicang semeton sinareng sami kerahayuan, kedirgayusan majeng ring semeton sinareng sami. Tepuk tangan dumun untuk Ida Dané niki. Oh, hébat riki di gumi Badung, nyak né madan mabalih prémbon, mabalih Calonarang. Kanti né madan madamuhan jeg demen sing cara jumah tiangé. Yén jumah tiang di Dénpasar naik né madan prémbon, Calonarang sing ada mabalih. Alasané sing ada mabalih napi satu, kiap. Ibu niki saking Dénpasar. Oh, nénten. Nggih, ampun kedah nggih. Nggih, minum dumun kene, minum, minum. Nggih. Oh, asal suba tiang ngigel, ngigel Calonarang misi wantilan tongos né paling lais, tongos né negak, ibu-ibu pasti konyang ngalih adegan niki. Oh. Napi malih tiang nyingakin niki rata-rata sané malinggih niki ané duur-duuran niki konyang ibu-ibu, tiang terus terang tiang trauma. Napi mawinan trauma? Yén suba ada anak istri-istri negak mapunduh apa buin ibu-ibu. Napi mawinan ibu-ibu demen mapunduh negak? Karena riset mengatakan manusia adalah makhluk yang berkelompok. Contohné, ané bajang-bajang malinggih paturu bajang-bajang. Ané alit-alit mapunduh paturu alit-alit. Ané istri-istri mapunduh paturu istri-istri. Becik, napi mawinan? Uling gaya makaengané malénan. Contoh yén ada anak alit-alit sakadi niki, kaengané napi, keluh kesahné napi, pasti seputaran né madan masuk. Contoh keluh kesah anak alit-alit, "Kli, males banget sekolah besok, Nok." Ai. PR IPA aku belum buat, jir. Itu anak alit-alit itu. Coba jadi merujuk ajak ané bajang-bajang. Yén tiang balian tan paranormal, sing kala yén tiang ngomong 100% beneh. Niki yén bajang-bajang pasti keluh kesahné seputaran kecantikan. Contoh makaengané, "Skincare Kak Yon nggak promo lagi loh. Pakai ini apa namanya? Pakai body lotion apa sih?" Gitu keluh kesah bajang-bajang. Yén istri-istri, terutama ibu-ibu, harus mapunduh, mapunduh negak minimal ngajak telu. Oh, kenapa nak istri-istri, ibu-ibu demen mapunduh negak ajak telu? Karena konyang memiliki tugas dan fungsinya masing-masing. Satu, tipikal ibu-ibu pertama adalah si pembawa cerita. Ané sai ngaba gosip ini. Yang kedua adalah tipikal pendengar yang baik. Yang ketiga adalah tukang kompor. Oh, orang-orang tukang kompor sama gimana? Ih, gitu, ih, gitu. Contoh keluh kesah ibu-ibu, si pembawa cerita, ngenah ortané semakin hot, ada ortané. Contoh gestur tubuh orta hot niki, cadik agak menék bedik, pipih nyebék, alisné misi makejit-kejit, fix nika 100% ngortang pisaga. Keluh kesah ibu-ibu napi? Ceritanga bo si pembawa cerita agak nyentrik gaya. Ceritanga bo, "Mok mai." Pendengar yang baik bilang-bilang biasanya. Karena tukang kompor agak kepo milu nuktug. Rembuganga apa, keluh kesahna apa? "Mok, Mok, mantu cang jumah sing nyak ngudiang. Ngaé panak bisa, ngepu panak sing bisa, ané parah mantu cang meli paket di TikTok Shop." Masaut tukang kompor. "Yén cang ngelah mantu kéto, bo ulian cangé, Mok." Mara teka fungsi nak luh keempat, si pembubar cerita, alias ané ortang teka. Niki yén ibu-ibu ada istri-istri mapunduh negak, yén raga teka langsung nengil, fix 100% raga ortang. Ah, ini korban ortang timpal. Nah, ini ortang timpal nika, Bu. Nah, nggih. Artinya nika biasa, yén ada nak ngortang, yén ada jelé luung nak mula pedoman hidup manusia gitu. Suka duka lara pati makejang harus ngemadan jalanan, tapi pentingnya komunikasi, mari kita jaga komunikasi agar tidak terjadi yang namanya miskomunikasi, agar tetap terjadi yang namanya keutuhan pertemanan dan lingkungan sekitar. Harus nika. Pang sing cara reraman tiangé jumah, yén reraman tiangé jumah, terutama bapan jak mémén tiang sing taén akur nika, Bu. Napi mawinan kénten, takonin tiang. "Mék, Mék, adi Mék pidan bisa ngantén pidan jak i bapak, nak kénkén dané unduk, padahal jani Mék sing taén akur." Gara-gara mémén tiang tertarik ngajak bapan tiang, ulian bapan tiang bisa magending. "Men apa gendingé, Mék?" "Dugas Mémék mara matunangan ngajak nanang cié." "Oh, apa gendinganga, Mék?" "Lagu Raka Sidan, ané judulné Ngajum Sekah, di bagian ref itu, ané kéné. Tunangan tiang ené jani, ningranang tiang buka kéné. Sing madem-mademang munyi, sing suud-suud ngaliang titi, titi-titiné melah, pang sing ulung ka kawah, tunangan tiang ené jani." Dugas nu matunangan. Jani suba ngantén mulih kelih panakné, lén lagu bapan tiangé. Tetap lagu Ngajum Sekah, liriknya berbeda. Ini liriknya. Kurenan tiang ené jani, parasné sakadi dedari, bibihné misi enci, misi nénténg tas moji, dadi mangku istri di Mrajapati. Nanang tiang magending gitu. Yén ngomong masalah gending to mara nanang tiang mapan tiang jani ngajak timpal-timpal tiang nak demen sen magending, kija ada lakuné. Blir, dabdabang, Blir. Pang ada ajak tiang atur ayam, ya, Blir. Soléh timpal tiang, adané sapir. Geginané nyupir. Kalau anuné tetep kenyir nih, kok. Kija ada lakuné, Blir. Gamelan jero penabuh. Ih, né mula bapak né sing ditimpalin negak apa kéngkén. Emang harus pendidikan kan? Untung bapak masapun putih, yén poléng kadéna bedogol aja. Blir, main aja, Blir. Terus jero penabuh. Oh, bodoh jalan gending né, Blir. Yang cara Arjuna ke tangkah, Cik. Isi menekep gitu gini. Yan gamel. Yan gamel. Cek, cek, cek. Sawang ci dan gending itu. Apa? Munyin cek cek. Awak ci munyin cek cek. Men? Ci ngudiang mangkihan. Hah? Ci ngudiang mangkihan. Luar biasa gending. Hah? Ikan ada gending. Ci nyan darah aja bareng. Cara aja bisa magending. Oh. Ci sing nawang. Kéngkén? Perkembangan zaman lén-lén. Oh. Né aget liu nak mabalih. Saja. Yén cara sik ci sing ada nak mabalih. Sing ada nak mabalih. Yén kurenan cang yén ci mabalih prémbon cara nak patuh sing nyak. Sing nyak. Demen lén. Apa? Pidan film India, film India apa Bali? Film India. Pertama, Semangat Siva. Siva. Gopi, Anandi, Archana, Lonceng Cinta, Mohabbatein, Pakhi, Jodoh Wasiat Bapak, Chandra Dini, apa contohnya? Adi ci bisa apal? Cang demen masih mabalih. Ya, tapi cang sing demen mabalih film né. Oh, sing film né. Cang penasaran ajak iklan né. Iklan kéngkén? Ada iklan sampo ngenah nak luh mambuh bokné magebeg. Bok magebeg. Iklan sabun nak luh manjus awakné magebeg. Awak magebeg. Iklan lipstik bibihné magebeg. Saja. Cang penasaran. Apa? Iklan pembalut. Maksudnya? Ada sing ngenah-ngenah. Apané magebeg to? Jeneng ci mabalih. Lo film India. Saja. Sudah ada drakor, drakor apa balih? Drakor. Coba jadi kan, Lian? Engkén. Dracin. Dracin. Aduh, nih, gitu. Ané engkén. Semua berawal dari kecelakaan. Dia datang sendiri, sendiri. Bertemu di sebuah pertigaan. Ya. Kemudian mencari penginapan. Namun apa yang terjadi? Mereka bercocok tanam. Hahaha. Wika wika. AMP. Begitu. Korban racin. Cang bekurenan cara gitu. Makanya yo berharap cang to CEO koné. Oh, ci orang CEO. Yo kan zaman jani, né muani dadi pemulung ternyata CEO. Saja. Demen madajan ternyata CEO. Cang kadang-kadang berharap ya, cang né CEO. Saja. Magenep lagi beli kéné, cang sing ngidang beliang kéné. Apa kéné lagi? Ada kalung Jordan, tas Muji. Oh. Kita kuasa kebilang liwat itu gending cang. Gending ci? Lagu Cina. Lagu Cina. Liwat seret. Di sisi ngorta wangi cang. Nyambatang cang sing ngelah uang. Kalung Jordan tas Muji cang sing ngidang liang. Uliang kain cang tukang. Magenep ja tagih makejang tagih liang. Cang tusing seorang CEO. Kang wang, kang wang, kang wang, kang wang, kang wang nasibé pinang. Misi bé gerang gerang. Jin sambel bawang bawang pang sing. Hah? Cara bohong. Kata bahasa anu. Mun kéngkén respon kurenan ci? Hah? Kéngkén respon kurenan ci? Nyemak piring kamplak. Sakit nasi. Ci bisa aja. Korban CEO tuh. Korban CEO. Makanya ngawang-ngawang. Tapi kéngkén jelék kurenan ci, cang sayang ajak kurenan. Oh, sayang. Karena wanita adalah setelah menikah menjadi seorang istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Makanya nak luh demen mapayas, demen ke sablon. Salon, demen ke sablon. Kurenan cang demen ke salon. Seken. Sepeda ke pura dua masanggul. Adi bisa? Dinas aja di bungut né. Dia mau mako ada di lenga. Tuh. Yén ci sayang ajak kurenan, kéngkén cara ci pang nyak, ci to semakin sayang ajak kurenan. Iya, raga harus siap menjadi seorang suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Oh. Cang kuda gaé jumah kurenan ke bang apa? Kurenan ci bang ci. Ya, karena bendahara dalam sebuah keluarga adalah istri. Istri. Ya. Oh. Karena zaman jani ada harus bisa menyayangi istri. You have to love your wife because your wife is start to other something. Apa? Apa orang ci pasangan apa bahasa Inggrisnya? Wife. Hah? Wife? Putih berarti kurenan ci ya? White tuh. Hah? Sisi bahasa Inggris, we have to speak in English, you know, badu menggui, temen ayen. Apa? But legend is temen ayen, you starting from you, you meneng keje. Meneng keje and turn right, meneng kengen. Hah? You find the kolam gedé. That is temen ayen. Taman Ayun, kita Taman Ayun. Iya. Yang gitu udah bahaya. Bahaya enggak? You and ngengenen. Ngengenen. Ngengenen, ngengenen. Ngengenen, ngengenen, ngengenen. Desa Gelengen. Hah? Désa Géléngén. Géléng-géléng? No, Géléngén. Gulingan. Yes. Milu ci ngomong, makanya yén ci dot ngomong bahasa Inggris, sing perlu belajar kursus, kita belajar dari keluarga sudah cukup. Oh, belajar. Oh. Bang nawang ci ya. Cang nawang ci to bisa bahasa Inggris. Ampura semeton sinareng sami nggih, niki nyaman tiang S3 bahasa Inggris niki. Tawang lah pendidikan bahasa Inggris, yén cara cang lén prinsip cang. Inggih. Yén cang lekad di Bali, cang lebih bangga menggunakan bahasa Bali daripada bahasa asing. Mapan bahasa Bali adalah pinaka bahasa ibu. Benar. Cang lekad di Bali, pang nawang ci getih Bali nih. Orang ada siapnya. Sing gitu. Menurut saja. Ci bisa bahasa Inggris? Of course. Hah? Iya, mula ci seken bisa bahasa Inggris, tes bahasa Inggris ci. Yes, let's try to trust me. And the Ida Betara will give me the answer. Nah, udah sombong baru bisa. Ah, you know that is gedang. Apa? Gedang pun. No, it is a gedang renteng. Gedang renteng, enteng ya. Pepaya. Eh, tengge, tengge. Tengge. Tengge, tengge lagi pete-pete deh. Tangga, saja tengge. Yes, tengge. Oh, tengge, you, ditu ada jero mengke. Mengke, awang-awang si mengke, mengke. The holy person we call mangku. Mangku. Mang and ku. Mang and ku, mang. Mang is paling komang. Ku and ayahku. Awak cuma jangan. Nah, tes ini bahasa Inggris. Oke. Dia sombong. Oleh orang jurusan, oleh keluarga, tes aja. Oke. Yén misalnya cang dot belajar bahasa Inggris, dot cang orang yang madan papa, apa bahasa Inggrisnya? Halo, di belakang tinggal tambahkan der. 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 Oh, yén papa? Father. Father. Ah, yén mama? Mother. Oh, yén kakak? Father. Yén adik? Other. Yén satu keluarga? Calendar. Oh, berarti yang orang papa? Father. Father. Oh. Father negak motor mepleder. Apa bahasa apa, father? Men metabrak apa mepleder? Father is ride a bike and ngebuter. Ngebuter, ngegaser. Ngegaser. Ngasuk gigir. Buluk lewat. Meblempen ke glinjinger. Cing sombong, gitu sih bahasa Inggris akal-akalan. Nah, ya mulai segan nih. Ya, saya maunya gitu. Men? Contoh, oh, ini. Penabuh, you know, this is all of them we call gambelender. Gambelender? Gamelan, the playing, the people playing gamelan, gambelender. Oh, berarti seseorang yang bermain gamelan disebut gambelender. Gambelender. Yang ada tukang gong disebut? Gonger. Oh, tukang kendang disebut? Kendanger. Yang tukang kecek? Keceker. Yang tukang rebab? Rebaber. Yang tukang jegog? Jegoger. Gamelan wayang? Gender. Gamelan ogoh-ogoh? Beleganger. Tapi saya maunya ngon R. Oh, sing. Ada ngon is. Is. Oh, ini modern biasanya is. Is. People playing guitar, guitarist. Oh, yang orang bermain gitar disebut? Guitarist. Oh, yang orang bergelut di bidang politik? Politikus. Oh, yang ada orang sebagai dokter spesialis? Spilis. No, I sehat. Sing gitu. Yén misalnya gini, cang dot nawang, kenapa cang dot nawang bahasa Inggris? Oh. Karena sing ada menutup kemungkinan Bali ini adalah tujuan destinasi wisata nomor satu di dunia. Of course. Apa bé dini di sejebak jagat mengui Taman Ayun begitu, ada né madan apa ada né museum ogoh-ogoh itu, itu daya tarik nih, tahu nah. Oh, pasti itu. Yén misalnya saget ada tamu Itali teka ke Bali disebut? Tinggal tambahkan N. Orang Itali kita sebut dengan Italian. Italian. Ya. Oh, yén orang Mongol teka ke Bali disebut? Mongolian. Oh, yén orang Belgia teka ke Bali disebut? Belgian. Yén orang Bali teka ke Bali? Balian. Nak liu, nak sakti-sakti di mengui, nak sakti-sakti di. Karena berasal dari kata menguang. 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 Apa tuh? Menguang. Dia menguing gitu. Ini nang. Nah, ya mula ci seken bahasa Inggris dan kok tes cang to kan malah uling kata. Oke. Jani uling gending tes cang. Dari lagu? Oh, mapan dini liu anak-anak sekar alit tes cang ci jani. Sekar alit. Cang bahasa Bali, ci translate bahasa Inggris. Sekar alit in English little flower. Apa? Little flower. Little flower? Ya, sekar alit. Yes, little. Just a little, little. Oh. Little. Little. Oke. Tes jani. Apa? Uling lagu anak-anak nih. Oke. Méong-méong alé ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh kerembesan ngerusukin. Artian? Tebus lontong. Seki bedik, seki bedik, part by part, peludutan cendasi. Seki bedik. Oh, seki bedik. Ada dua bahasa Inggris. Nah, méong-méong alé ja bikulé. Dekat, dekat. Please find the most. Easy. Hah? Easy. Oh, berarti bikul gizi. Easy, alo. Oh, alo. Aduh. Nah. Stupid fruit. Apa dong? Lu nggak buah. Ketimbang ci sick big. Apa sick big? Sakit gedé. Nah, lanjut ya, Cang. Oke. Bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh kerembesan ngerusukin. The most, the big, the big. Also the fat, the fat. Very happy. Disturbing us. Easy. Dia sombong, ci mara bang. Dia sombong. Dia mara tes permulaan, dia yang mula seken ci sakti bahasa Inggris, tes bén kok. Ada, bén? Ada. Oke. Artian jam. Peteng bulan ujan bales megrudugan. Artian? The moon at night, the rain heavily, megrudugan. Artian megrudugan itu jadi? Megujuran. Nah, Kang Wah. Katak dongkang pada girang ya mecanda. Frog and the kakin frog. Apa kakin frog? Kakin katak kan dongkang. Frog and the kakin frog very happy playing the game. Nah, pamungkas jani artian jep kung kek kek kung kek kong kung kek kek kung kek kong. Dekung dekek dekung dekong dekung. Aduh, kek. Nah, engkel bahasa kung kek kung kong bahasa Inggris engkel cara. Kita saja nih ngomong bahasa Inggris di pura nih aja kan. Yeah, and you, Apa spaghetti? You and you, spaghetti. Apa spaghetti? Omong kosong. Apa? Awang dia. Mainan iban ci memunyi meci sing meningahan. Ye, ye. Apa ye, ye? Kalau yang mi. Ye, ye, ye. Nih, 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 ngon, ngon, ngon. Belum mau aja. Sudah, sudah, sudah. Ye, ye. Oh, ye. Bawa dua bunyi. Coba, coba. Ye, ye. Aduh, jelas ye, ye, ye. Ye, coba. Anyong kan nggak sih, ye? Ye, ye, ye. Oh, ye, ye, ye. Ye, ye, ye. Cang. Ye, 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 ye. Oh, dinding, dinding. Cang. Ye, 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 ye. Oh. Ye, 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 ye. Cang. Ye, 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 ye. Apa ye? Ye, ye. Cicing. Orang cicing yang bunyi. Ai, ai, anak yo, anak kamu, ni tangan. Oh. Lu mau Tepah nyerang bungut tangan, bungut tangan kamu ngaut tuh. Hah? Bungut tangan kamu ngaut. Ah, Pak, ada bungut yang ngengsut ini. Sang, sang, oh, sang, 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 oh. Man? Nak yo, ang, ang army. Oh. Lo mau, nak cari army, weh. Oh. Nye, nye. Nye, nye, ang bungut tangan. Oh. Atau bunyi nak cari. Begitu? Buat ini bungut tangan ngaut. Iya. Mang Eko sing jet ngentut bungut ngentut. Ingat, ingat, ingat. Ci, dia mau seperti pedo, Ci. Mun keto bungut. Tahu ang mik tangan. Oh. Lo mau, tangan ang mik ya. Oh. Pas tangan ang mik, oh, nye, nye. Ini minum, tangan, tangan mik ya. Oh. Nye, nye. Berarti bungut ya, kok nggak? Oh, bungut ya, buntut berarti. Iya, itu fuck. Oh, ini orang fuck. Ini jelas, oh. Apa orang, Ci? Selawan, jangan apa ingat dia. Dia cang mau benar-benar orang tuh diingat cang di kuping cang bungut ci buntut. Dia orang bungut buntut. Sing ada orang bungut ngentut. Sing buntut orang bungut mana? Apa? Buntut. Hah? Sing apa ini? Oh, ini maksudnya ngomong. Cing lah munyi bingung. Sing, apa ini? Anak barong, eh. Barong, eh. Barong nak sing siut. Hah? Oh, barongnya ngangsut. Sing kan barongnya. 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 Hah? Barongnya. Oh, barongnya nyangkét. Mbak, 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 mbak. Nah, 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 barong manyan, barong manyan. Apa? Manyan. Iya, oh, barong manyan. Sing barong. Barong macan. Barong macan. Dong, namanya. Barong, barong, nah, agak barong ngék, nah. Hah? Barong ngék. Oh, bener barong macan, bener barong nyangkét. Sing, batu, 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 batu. Apa? Ada cara bunyi dongkang, yang marah, Pak, oh, Pak, oh. Barong apa lagi? Barong ngék. Barong dompet. Sing, enggak, bener. Oke. Patung, patung, patung. Oh, mesti patung. Hah? Enggak, apa lu nyeng, eh? Nah. Patung, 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 patung. Oh. Mak, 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 mak. Oh, bapak apa mama sih? Kamu ni, ayo, kamu ni, kamu ni, ayo. Oke, oke, oke. Ini rencana kau punya gedang, kan, punya gedang. Ung, pak, ung, pak, ung, mama, mama, mama. Jejak kan aslinya. Loh, kamu jadi saya mau ngerti munyi, siapa, Raji? Ung, pak, ung, pak, ung, pak, ung. Ah, begitu? Aduh, lucu. Munyi, munyi apa? Wih, wih, gitu. Munyi, munyi, jangan. Oh, berarti gitu, asal dung, pak, dung, pak, dung, pak, dung. Munyi gedang maksudnya. Nyanyi, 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 nyanyi. Nah, sama kan, dari kita. Barong ngék. Oh, ya, ya, memang ilustrasi bahwa ini orang gini tuh barong ket. Oh, barong ket. Ya, ya. Oh, barong ket. Ya. Barong ané mawak céléng, mamua céléng, barong apa adané? Pangkung. Hah? Pangkung. Ke pangkung, eh? Iya, ada barong ke pangkung. Barong mangkung. Sing nama, barong apa, Rano? Apa? Barong maung. Sing, barong, barong kunyit, kunyit. Hah? Apa? Barong kunyit. Barong kunyit. Anak barong, barong nyeléng. Hah? Nyeléng, am biasanya anu nak ngelawar, nak ngelawar biasanya nyeléng. Ngelawar. Hah? Apa ngelawar? Nyeléng, eh. Oh, nyeléng. Oh. Oh, lawar céléng. Oh, ngelawar. Nak anu, nak anu biasanya anu ngelawar melék. Hah? Hah? Adi lawar jelék, adi. Lawar jaan. Jaan lawar. Lawar céléng enak. Enak, oh, oh, nak anu ngelawar melék. Oh, lawar céléng, céléng apa lawar bébék sebenarnya? Nak lawar céléng, aku ngelawar melék. Ambek, lawar melék. Oh, lawar, lawarnya mesti ten belék. Apa? Kok, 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 enggak jejak ini bungut ini. Apa kamu sih ngomong? Lawar melék. Lawar melék. Melék, mesti méhan. Oh, bés-bés. Oh. Sing, lawar melék, mesti méhan. Lawar bébék, bés-bés. Sing. Man, man. Oh, méh, oh, oh, om, om, om. Oh, lawar bébék, bés-bés, Bang. Om. Oh, om, dia demen lawar bébék berarti. Sing, om, masa sing awaknya méh, nah? Ampun. Méh, lo. Ambe. Ambe. Nyang, nyang, nyang. Hah? Ambe. Bé. Nyang, nyang, nyang. Bé nyang, nyang apa bé apa lah? Cek liu, cek apa bé? Bingung, cak. Bé, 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 cek, jadi bé nyang, nyang apa, cek? Halo, halo, halo. Oh, mesti halo jadi. Sing! Lawar apa yang kita ngaé nih? Ambe. Eh, bener. Eh, bé. Bé. Oh. Jan. Oh, Jan. Ya. Nyang, nyang, bungut, cek. Oh, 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 oh. Oh. Eh. Sing, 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 sing. Oh, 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 oh. Jan, Jan, Jan. Sing. Apa kan ngomong? Sing. Ah, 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 ah. Ya. Sama, ah, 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 ah. Dadah, dadah, dadah. Ya. Oh, dadah. Oh, ah, ah. Oh. Berangkat. Berangkat. Mak done. Mak done. Mak dia. Mak dia. Jang done. Jang done. Done, mak. Done, mak. Sing, done, done, mak. Done, mak. Sing, sing, done, done, mak. Lemak, lemak. Lemak. Nah, nyeng. Beduan kan belum lemak. Sing. Lemak. Lemak. Apa? Hah? Eh? Lemak, lemak, lemak. Lemak, lipat, lipat, lipat. Ya. Lipat. Eh. Lipat, lipat, lipat. Jahit. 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 Jang komponen. Jang. Jang. Tutup. Tutup. Kosong. Kosong. Buka. Buka. Mes. Mes. Apa kainnya dah? Jangan, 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 Pak Praktir, ya. Coba beler, beler, cicak, jam, beler, jam, beler, beler. Nyonya bongkar gede ya. Sini lah, kain bungut sini dia. Sini lah bunyi tuh. Iya, bongkar gede. Nih, Bé céléng. Bé céléng. Nah. Nah. Oh. Mak, mak don. Don. Boleh, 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 mak. Don. Ya. Tutup. Dados, buka més. Apa to? Més, om, om, om. Om, om, yang di més. Ngerti, ngerti, nah, nomor belum. Céng! Hah? Oh, oh. Oh. Jang. Jang. Dadosan. Dadosan. Buka. Buka. Més. Ini apa, wé? Més. Oh, pésah. Tum. Nyos. Sakit banget, apa? Bler, Bler. Ci harus sabar. Harus ngerti teori ini. Iya. Oh, oh. Hah? Jemak. Jemak, jemak. Jang, tutup, antosa, buka més. Nyos. Nah, nah. Nyos. Nyak, Bo. Nyak, nyak, nyak banget. Uling bungut, benyah, maman, benyah, Mas. Ini buat definisi jelema jelék gobo, jelék bungut. Apa orang jemak? Bungut jelék. Ini orang jelék bungut, eh? Ci. Nah, orang jelék bungut. Mai ngatur ayah ke mui, sing ada bungutné luungan, apa sing ada jenengné bagusan, apa cara cang pang harus bungut jelék gitu. Ini orang jelék bagus. Cang. Ai, baik, ini orang jelék, ini orang jelék. Kan bungut cai jelék to luung. Né luung awak jangan lo. Oh. Ya, tutup, buka més. Bos, awak aja belum. Eh, Mang, pang tawang ci nah. Mai ke ngigel ke mengui pang tawang ci ya. Sing awak aja lah, engké lah. Pokoknya semeton dini sejebak, semeton dini bang, ini bungut jelék, cara ci sing ada nyenyak. Eh? Semetone dini ngidih bang bungut jelék, cara ci sing ada nyenyak. Nang luung aja to. Adi ya? Nang neng lah bisa to. Nang apa anu, nang. Masa buka més. Satu anu, nang. Ini menyam je. Nang nang ini mah. Hah? Nang, nang nang ini mah. Jumah ke? Nah, jelas. Nang, nang nang ini motor nah. Eh, campah telur, ci. Dia menah nyameh. Apa? Dia menah nyameh. Udah, cang amah. Cang, nyameh. Nah, si sama. Cang, cang. Nyameh, yo. Hah? Nyeng, yo. Oh, campah, campah. Oh, yo. Menah aja. Oh. Benar, Nyeng ajak nyeng, oh, nyeng, oh, ya, ini, anu. Ci ajak cang oto, nyeng ajak cang nyatu, Ben. Nyeng, oh, nyeng, nyeng, nyeng. Ci, Bo. Lemah, lemah, lemah. Hah? Mes. Nah, banyak, Bang. Nyén ci sebenarnya ajum-ajum kita bisa gede. Apa aja? Nyén ci sebenarnya. Eh, yén dadi Pragusti, Pradewa, ada dadi gedé kita, wak lemo jaba, kene gedé kita. Di bawah. Di bawah sini ya? Itu ngawang-ngawang Pragusti, Pradewa, udah bagus tuh, nak tenget. Ya, sing ngawang nyén cang. Nyén ci. Anda belum tahu siapa diri saya ini. Nyén ci sejatiné. Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi anak putih. Lepaskan mulutmu, Mak. Tidak bisa. Biar semua orang di sini tahu seperti apa mulut aslimu. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memanyungi. Semua berawal dari kecelakaan. Ya, miau, miau, miau. Hah? Miau, miau, miau. Apa tuh? Saya nggak punya musik, ah. Semua berawal dari kecelakaan. Miau, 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 miau. Sing, sing, jadi miau. Apa sih? Saya, apa? Yang mana, oh, ini. Ini gambar sini, musik CEO sih, gitu. Semua berawal dari kecelakaan. Mengambil sepeda motor. Dia tidak tahu motornya remnya blong. Dia mengebut, ada truk besar menabraknya. Dia terpental, menancap belahlah bungutnya. Datang sebuah ambulan, mengangkutnya, membawanya ke rumah sakit dan berbunyi. Again. Nyungi, nyungi. Saya bunyi, nyui, nyui, nyui. Aduh. Nyui, nyui, nyui. Patuh. Nyui, nyui, nyui. Lén, wé. Oh. Buok, buka. Mes. Cang, orin ci melah, cang beluung, so singgih basa, cang di malu, ci, lemo jabak, dadi lemo. Biasa aja. Pang nawang ci sor singgih basa, nawang ci sor singgih basa. Nawang sor. Sor to apa? Aneh, belum. Sor. Tolong sor. Awal juga belum akon. Eh? Singgih to apa? Singgih. Eh, singgih. To melinggih. Awal juga cuma akon. Oh, ah. Mes. Awal, iya. Oh ya, mes gitu loh ini. Alah, ibu igal. Hah? Melah iba ngigel. Kapan ya, Mas, ya? Makané igel lang iban ci. Nah, yang ngigel. Ci begaén gamel lang jak penabuh, eh. Langsung alih. Adi sing alih ci begaén gamelan. Eh, ada beli nyén. Eh, cang nawang, cang nawang. Yén ia sing nyak ngigel, kurenan ci pasti bisa ngigel, loh. Bisa. Sekarang. Ah, ini yang ngigel. Iya. Burung. Ngigel apa? Ngigel rejang. Rejang apa? Rejang lengeng. Kurenan Bang Engok ngigel rejang nengkleng. Lengeng. Man, kurenan cangé tuni ya kok ngayah ngigel. Ngigel apa? Ngayah ngigel rejang lengeng. Oh, kurenan ia ngayah ngigel tuni. Apa? Rejang lenteng. Sing tadi jag-jagan ngigel. Adong tak lengeng. Ngayah ngigel rejang lengeng. Nyenyo, nyenyo, nyenyo. Oh. Rejang lenteng. Ya. Engké gambar rejang lenteng? Hah? Engké gambar rejang lenteng. Eh, gamelan to laras pelog, slendro, sing ada laras cungi. Udah, jangan ngigel. Jelas nyungi gamel. Adi ya? Jangan gamel. Oh, berarti ya apa gisin? Dua ngigel, kurang jelas. Yang ini, yang puan yang orang. Engké. Wiwi. Hah? Apa? Nyén wiwi. Apa, Ranci? Wiwi. Ya gitu. Nah, urang jangan, oh. Oh, ini maksud cang, urang cang. Sing, urang jangan ngau mencang. Oke. Wiwi. Begitu. Oh, berarti kurangnya ngau ya. Wiwi. En. Hah? Apa tuh? Sing kurang cangé. Kurang cie. Yang tuan ya kok alayang ngigel jani. Bener. Oh, mencang au ngau. Wiwi. En. Oh, gitu. Apa en tuh? Oh, jangan awak. Ah. Wiwi. En. Ada pakai lainnya. Wiwi. En. Yang tuan yang alayang ngigel. Nah, nah. Tapi sayang nggak, Yang? Sayang. Ayah, nah. Nah. Apa beli anjing badai? Sayang apa beli yang badai? Kan payah soalnya tuh. Ngawag ci sing ja badé beli yang. Apa? Lembu. Sing lembu. Men? Payah sih kurang ci, eh? Payah. Sekan ci sayang ya kurang. Mearuan yang mayah nyong ngelah itu 100 juta, ya. 100 juta? 100 juta yang sombong sing bisa. Mayah sakuran apa mayah sang naga banda tuh? Ya, mayah ukuran jangan, ukuran jangan, ang ingu, ang sangah, ang WC, ang mubal, telah ngencang, eh. Sayang. Oh, lagi beli. Ampura niki yang manjang-manjang yang kuat komitro ya main, oh, main, oh, pengelak. Ayo. Ukuran dia ngutang sangah. Ngutang WC. Ngutang WC. Kalau ngubarin bungut bekecot. Yo berjuang masih untuk ukuran ya. Eweh, nggak mut, nggak enek, ewah, nggak nung sap lagi. Masa? Lah, man silakan. Wah. Ada mesti nyilap, Bang. Eh, cibes giles, si lembu apa gulung mesti nyilap. Kenapa teman kurang ajar? Kenapa? Apa rumusnya? Apa rumusnya? Silap, nah. Masa? Iya kan nyilap apa biasa? Nah, dia kan lain, ya. Mana, Ci? Wah. Yo, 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 kurang kan. Hah? Uno biasa silap kan buah ya. Masa? Engké ci nyilapin? Salah. Engkén. Betul ya. Engkén. Apa tuh? Eh, itu cimangkian adané. Eh, engkén, apa ké beli haji payah sih kurang? Apa? Alung ya, yo. Hah? Alung. Alung apa? Alung, alung. Kalung apa? Kalung yoga. Kurang ini teman yoga. Oh. Kalung yoga genitri gede-gede. Oh, gede-gede itu. Sing, eh. Man? Ayah yang yo. Ayah sing. Ya, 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 oh, alung. Alung apa? Alung yoga. Oh, biang aja ya, alung. Alung apa? Kalung congkrak. Sing. Alung. Yo. Oh, berarti payasina kurangnya biangnya kalung. Nyo. Ah. Kalung joda kena nih. Ah. Mes. Cik udah cik beli kalung. Lah. Cik udah. Aslinya muka lah lumayan lah. Cik udah. 50. 50 apa? 50 juta. Apa? 50 juta. Nang aja kan jelasnya. Siap deh. Mahal cik beli. Nggak mahal, alung aja. Cang beli cik 28 juta. Sekedar mas menit. Itu nu mahal adané cang bin mudahan. Cici udah beli. Jani 50. 50 ci kuda, Beli? 28 juta. Becang ben maan mudahan. Kuda? 135.000. Jadi gimana? Di TikTok. Tuh sepi, tuh sing anu tuh, sing mas tuh. Wang, boy, itu cang anti nyayangan kurang, cang kalung dia, cang kalung nyong, dia. Kalung juta, 50 juta. Oh, apa beda? Ngelang dia, cang. Apa? Ngelang. No, jadi. Ya. Maksudnya? Kalung juta bena gerang. Sing, ngelang, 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 ngelang. Oh, kedis gelang, kedis gelang. Sing, neng, ngelang, ngelang, anu. Gelang. Oh, gelang. Punya cang, oh, saya cang, yo. Hah? Kalung nyong, dia, cang, ngelang, dia, cang, bungong, dia, cang. Yang bu. Oh, ini mula sayang, sayang. Sing, payu cang yang yo. Ci orang orang. Sing, payu, kalung nyong, dia, cang, ngelang, dia, cang, bungong, dia, cang. Udah buong. Sing, payu, ong, buong, buong. Bungkung, bungkung. Wah, lengkap. Oh, lengkap arang sokang biang cia. Oh, begitu? Oh, maksud gue, nak pura ya aham. Hah? Pura ayah, nak ayah yang middle. Ayah yang middle. Yang middle. Nak pemain ya aham. Aduh, nak gelem kengken, kurang jadi bisa. Stroke, stroke, stroke. Sing, sing. Serangan jantung mati langsung. Sing, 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 sing. Oh, aturan yang. Oh. Lo mau anu, alung nyong aja, alung nyong aja, ngum, jangan. Benar. Nak pura ya. Benar. Pura nak ayah ya aham. Ayah, enggak. Nak suruh ayah? Hah? Mau mati ya, aham. Kok nak kengken ada bisa mati? Si pura guna ci mati. Sing, mau mati, musmo, musmo. Oh, ini musno mau mati. Oh, musno. Sing, musmo. Oh, nyanyi, nyanyi. Muspo. Iya. Mau bakti. Ya. Cuya mau mati orang sih. Mau mati. Oh, mau bakti. Ya. Oh, maksud gue, ayah yang. Oh, maksud gue. Ini, aham. Oh. Aku aja ya. Oke. Lalu. Hah? Kurang cucu nih, Mas. Nih. Oh, konyang berarti bungutnya gitu setelan jumah itu. Berarti konyang setelan bungutnya jumah itu gitu. Lengkap, Mas, ya. Nggih. Polo atau bowo atau. Ya, ya. Begitu teko kurang ciling pura. Oh. Mumu. Hah? Oh, udah bubuk langsung kenyal ya semuanya. Sing, sing, aku lagi apa lungsuran? Apa lungsuran? Oh, ada lungsuran, yang ada ini muka balik ya. Hah? Mumu. Oh, kurangnya sekali pura sambil ngajak lungsur. Oh, bubuk, bubuk, bubuknya. Panas, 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 panas. Loh, loh. Oh. Oh, bu, bu. Loh, loh, oh, gitu, gitu. Nak lo, nak kamu apa, lungsur. Ini ngalih, ngalih. Apa? Lungsur buah, oh, ada. Buah apa? Amal. Hah? Amal. Oh, kemal. Sambal koné buah. Coba lengah, si sambal ada buah. Ya, buah amal. Coba yang sambal, so. Sing buah, memang benar, tapi oh. Buah, buah aneh. Aku. Yo, sakit jantung apa lo? Yang jelas kata Ramang, bener itu bapak itu duit sopan tuh. Hah? Orang ci sakit jantung, jantung nih gisi. Hah? Ci bungut ci sakit, tekap bungut ci benar nih. Nih, itu orang ngomong, oh, ini namanya nyam. Ci sing nawang buah ya buah sambal. Sing itu. Apa? Buah amal. Apa? Amal, oh, ngelah impal. Apa? Nyuwuk. Juwo. Ya. Lu ngidang era sana. Amal. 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 Apal, apal, apal. Nah, iya, oh, iya. Oh, iya, buah amal. Iya, ci, ngorta, ngorta, kan tuh mesti kakas kekes gitu, resem bangko, ci. Enak, eh. Lu masih tadi begini, manyus, manyus, malu marang atau raya. Mang Lang, baju mang ini. Po. Manyus, manyus, malu. Itu nih sama angkat nih manyus. Biasa satu hari pang telu sama manyus. Saya enggak. Man? Ci Bang Uda. Udah? Hah? Pang pat. Manyus, Pak? Manyus pang pat, mas sabunan sih. Iya. Yang manyus, manyus, sabun, sabun spesial lah. Apa? Sabun nyit. Nyit, sabun mana segenit, as. Sing, sabun nyit. Apa nyit? Sing. Sabun nyit, masa sing awak sabun nyit? Apa? Licin tuh. Aduh, yo. Apa? Sabun nyit, oh, lah, ya, impal. Sabun apa? Impal, ya, oh, sabun nyinyui. Sing sui. Lah, merek sabun banyak nyinyui. Ada timpal mesti. Apa? Nyemoy. Hah? Nyemoy. Gemoy, gemoy. Lifebuoy. Oh, Lifebuoy. Bisa. Ganti sabunnya sing cocok tuh. Bo. Bukan itu sabun. Oh, jadi sabun apa, Ngonci? Jadi yang itu sabun yang paling mahal, ya. Sabun apa? Sabun Eol. Hah? Sabun Teol. Sabun Tekol? Itu kuda tuh, Mang? Aji 25.000 habis. Wah, ané Tekol di 25.000. Om, ané kenyang di gunung. Sing, sabun Eol. Eol apa? Sabun Eol. Ané yo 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 orang mau ya. Dettol. Iya. Sabun Dettol sama dia nih. Iya. Adi nu kekas kekes. Net, ya. Alergi tuh. Oh, sing. Sensitif ada tuh. Sing, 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 sing. Mat. Mau ngaji sama betul sih orang. Engkén. Ya, yang kusuk peluk. Oh. Wah, yang genit nih. Oh, genit. Oh. Buat balik kok, Mang. Bangun. Geus nyu. Jin uyah, Dik. Oh. Gitu jin bawang. Oh. Bejek-bejek, sero, tabio. Jek-jek. Ah. Mes. Aku sama mata awak itu. Man, apa boleh alergi ke dokter apa? Sing, sing, itu orang yang dokter, eh. Ke dokter spesialis apa? Kok main, kamu yang dokter itu, kamu main. Mendingan tadi dulu gitu. Nah, enak ya orang. Nggak, setiap aku penuh lah, anu awaknya, anu orang yang dokter, eh. Apa? Banyak, eh. Nah, nah, nah. Apa? Ah, sak biang keringat. Dia nak jenis sak, nih. Biang keringat, sing sisa. Bungut ci sak biang keringat, bangkiang genit sak biang, nasi genit gong biang orang jenis. Bungut ci biang keringat. Hah? Oh. Oh, ya dia kekas kekes nih, jualin cang, kolongan cang sakit. Sakit kolongan. Oh. Oh, itu aja nih, Lek. Mula gitu. Sing, mana salam? Makanya cang cara tuni itu ditun negak kan langsung teko panitia ngabuk minuman tuh. Cang, cang panas, Mas. Panas sedikit. Salam. Panas salam, Ci. Oh. Di sisi ngoyo. Oh, itu ada jangan, jangan, jangan ya, panas. Isi. Oh, minum nah ya panas dalam tuh ada obatnya. Oh, minum. Tapi obat ada itu ya. Mana, Bu? Oh, ada obat. Mana apa, oh? Minuman, eh? Minuman apa? Minum untuk penyegaran, menghilangkan panas dalam. Minuman apa? Lalu. Hah? Lalu. Ada urutan. Sing minum lalu. Minuman apa mau pelut? Aduh, apa lagi? Minum lalut. Masa sing awak minum lalut, nah? Licin tuh. Wah, dia impal. Impal apa? Ada om minum bang blebren. Ujang Blue Band minum. Eh, yang naik jajan mana mesti Blue Band? Minum bang blebren. Nah, ada mesti gambaran nao lo. Oh iya, mesti gambaran nangko, jus nangko ada. Nah, gambaran nao, nao. Nao. Oh, Bear Brand. Ya. Yén cang sing tuh, yén cang biasanya kolong cang agak seratan, minumannya botolnya agak teguh. Warna biru, nasnya mesti pecok-pecok. Minuman apa tuh? Wah, apa lah? Botolnya agak teguh. Oh. Warna biru. Oh. Nasnya mesti pecok-pecok. Oh. Minuman apa tuh? Oh, awalnya keluar. Apa? Oh, awalnya minuman Mignon. Hah? Mignon. Jangan mercon minum. Saya minuman Mignon. Maison. Ya. Maison. Mignon. Ilut bungut ini, ilut, ilut, ilut. Hah? Ilut bungut ini, Maison. Maison. Coba ilut, ilut. Maison. Sing dalam lah bungut yang bawah. Mignon. Iya, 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 iya. Apa yang lu baju itu? Eh, gini, untuk menambah tenaga, ada minuman botol kaca. Hah? Bisi gambaran sampi mapalu tuh hebat tuh. Oh, minuman anu, untuk menambah tenaga. Ah. Saja. Minuman kelak ineng, yang. Hah? Minuman kelak ineng. Apa lagi? Minuman kelak ineng. Kelak ineng? Ya, di kamu suka, ya, suka. Suka makan, Hah? Jangan lupa cuci piring pakai sabun Nyanglet. Sunlight. Untuk muka. Yes. Ci seken nang nak iba dadi pragina. Main sing duan-duan tuh. Cara cang busan ake begere pesu magending malu. Oh. Ci bisa ci magending? Bisa. Seken. Nih, tang ini, tang ini, tang bajian magending. Masa? Ayo deh, udah kena asuk aja, bukan aja ramah, jangan. Iya. Aja sama gending. Iya. Udah. Masuk. EA. Hah? EA. EA, EA. Sing, kan, kan, ni, mone, kan masuk ke bukan aja ramah, jangan. EA. TK? Ya, EA, A, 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 A. Oh, yén cang pidan dugas nu TK, demen cang magending masih patut. Yén cang pidan magending kéné, méong-méong. Oh, oh, ya, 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 saya demen jangan. Men? Anak enak demen jangan. Engkén. Naik kereta api, ut, ut, ut. Aduh, nyang lating bunyin kereta, ut, ut, ut. Demen jangan. Oh, demen, Ci. Oh, aku mesti, wah, wah. Ingat di sekolah, setiap yang masuk, oh, liu yang anjing, no. Kemudian, ya. Ngungkap yang anjing, no. Apa? Mau maco yang anjing, no. Maco. Mau gending yang anjing, no. Mau gending. Apnyek yang anjing, no. Apnyek. Apnyek. Apa apnyek? Apnyek, masa sih awak dia apnyek? Ada cen tuh. Apnyek, A sampai nyek. Abjad. Wah. A sampai Z. Oh. Coba ya mulai seken, Lir. Sudah genti nenen abjad deh. Apal? Apal, Ci? Apal. Nah, coba, Lir, licik, Lir. A, B, C, E. Adi E. E, di. Benar, kan? A, B, C, E, D. C, C. Kamu yang membenarkan. A, B, C, E, D. Kamu yang E, E, A, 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 A. Sing, sing ngomong D. Wah. E, F, E, B, E, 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 E. Oke. H, I, Ny. Aduh, Ny. Ny, Ny. K, L, M, N, O, M. Aduh, M, M, M. Q, R, S, T, U, Y, nyet. Banyak banget. Bawaan setiap hari Sabtu, kok anak banyak-banyak vokal, tuan. Oh. Aku yang ajak dulu, kamu, Komang Asmara Jaya, kamu ikut, hah? Nyén. Nyén madan Komang Asmara Jaya? Ayo, ada nih Mang Eo. Oh, timbal aja negak madan Komang Asmara Jaya. Nyén. Kepala sekolah, eh? Bobol, bungut. Bungut apa bobol? Keceplosan. Oh, iya. Nyén madan Komang Asmara Jaya? Ah. Jujur, nyén madan Komang Asmara Jaya? Bapaknya cuma. Men, ya? Nyén madan kéto? Nah. Ci madan Komang Asmara Jaya? Adi luungan adan kan bungut ya. Ini apa kan, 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 kan. Engkén. Ini ya. Engkén. Ini, ini. Mang Asmara Jaya wastan titiang liunan ngorahan bagus atira juna. Bungutné madonin darat, kenyemné ngedegin basang, munyiné ngaé inguh, Mang Eo Badung. Bungut bekecot. Sing ento ada yang tidak ubah-ubah, eh. Ini memang lama cuma ini, yo. Sing ento ada yang, eh. Engkén. Nalih hema onin tarwan kenyami nganyutang hati. Oh. Oh, ya. Saya dingeh cang to. Oh. Saya bilang semengan panak cang to balik. Begitu. Alih hema onin tarwan. Kenyang keplok, keplok, keplok. Apa usak nih TV apa? Anu ternyata bungut ya usak. Sini mulai itu ada yang, eh. Betul, Bu, nih, cang, Blen. Ada rasa ke sini tu terus tu kan liwat di muka gang, cang. Alih hema onin tarwan. Apal kan di, cang? Oh. Mana? Apa aja? Nik, cangé jumah dia ngobaya. Hah? Terus ke gending ngajan ngelodang di muka gang, adi apal cang dingehin. Mak, nih, apal. Apal tu bulan nik, nik ke gendingan gitu. Kecang apal bener. Sakan? Sakan. Namanya apal, gending? Apal. Nah. Engkén. Jak moné né mabalih, nah. Yén mula kita saan apal én ening tange, Hah? Banget kita terus manfaat S. Hah? Terus apa S? Sing iya, nek apa ora apal én ening tange. Bener. Yén mula kita saan apal én ening tange, banget kita terus manfaat S. 2 juta beli S. Sing! Terus manfaat S tuh jani banget deh. Oh. Cash. Nah, il, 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 il. Kok cash tuh cicil. Il, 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 il. Del, del, oh, del. Del. Hah? 2 juta. Nah. Yén cang apal jak gending. Nah. Halo, halo, tiang alih gaé 2 juta mungkin. Honor lén bena. Nah. 2 juta lén bena. Nah, ini kayak apa? Nah. Banyak lebih meyakinkan itu mantus 2 juta ya. Nyanyi. Oh, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nah, jani cang magari. Yang jauh. Saya tahu. Menang, menang. Oh. Banyak lebih meyakinkan di mantus 2 juta es. Oh. Nyanyi. Nyanyi. Nah, jadi bisa magending 2 juta, man. Saya tahu. Memenang, memenang, menang, ya. Pang nyak lebih meyakinkan, pang lebih saan, di Om Mantus 2 juta es. Hah? Nyanyi. Oh, jangan mau kena nyanyi, nyanyi. Jadi benar. Nyanyi. Oh, janji. Oh, janji. Nyo. Oh. 2 juta. Halo, halo. Sekarang begini nah. Pang sekan-sekan diinggah gén yo. Nah. Pang bisa masyarakat ini menilai seperti apa yang benar. Nah, pang payu cuma suang plus 2 juta. Cang mana 1 juta? Madoman dari Cisiu, Kang Siu. Ah. Pokoknya itu cara. Anu kan lengkap, anu bantu. Nalih maoning tawan nyameng nganyudan hati. Mbak Di. Mundur kan? Mundur apa? Bawa lagu 2 juta, Man Pis. Halo. Alise maoning tawan. Itu gede sih. Salah. Adi beli bu benar tuh. Salah. Coba ya, Win. Alih maoning tawan nyameng nganyudan hati. Oh, bukan. Agak kurang rendah sana. Oh. Alise maoning tawan. Salah. Nah, kan jadi ngotak di bedong gitu. Oh, di orang bedong jelas sih muni. Benar, Bu. Salah. Alise maoning tawan. Alise ma. Salah. Belum, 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 cuma mau gitu. Jangan, jangan, jangan bisa. Alise maoning tawan nyameng nganyudan hati. Harus menyesuaikan. Hah? Alise maoning tawan nyameng nganyudan hati. Harus cumi ya. Capah bangke, Ci. Benar, semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Ada. Ini, ini. Ci ngawak. Cang jak belum tugas. Kenapa cang tuli emosi ya? Apa? Sing jelas aja. Ngawak. Sing dingeh ci bisa gue dulu rumah eh. Nak ngorang medagang, yo. Ada buyah, koné ke jagat Baturan, tapi sing deket-deket. Tuh, Bos. Om, ada. Hah? Mes. Dup, buka. Mes. Sing ada pesan, ada buyah. Ada buyah. Ada raga ini tuh, pernah sering jagat Sukawati, ya. Saja. Kan udah Pak Pasih tuh. Pasih Purnama Air Jeruk tuh. Oh. Biasa nguyah itu. Tuh, bu pisagan, yo. Ada buyah ke Baturan. Sing deket-deket, apa kadang ranang? Jadi gini caranya. Iya. Ini Gusti Patih. Ambil. Oh. Iya, nih, itu. Jadi apa, Ci? Iya, ke Pasih. Sing, yang itu, eh. Perih, perih. Sing, eh. Eh, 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 eh. Patih. Nah, pada nenek Gusti Patih udah Eh, Pak, sing nggak kasih, kurangnya mau ngeling kan, boy, ini canangkel ke boy. Dah, dah berapa? Eh, Pak, oh, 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 oh. Lah, Bang, itu. Sing, yang mana? Oh, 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 oh. Yang mana? Mana? Oh, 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 oh. Ulang, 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 baru yang mulai. Ini mainnya ulang, ulang. Jangan atur bungut bekecot ya, Pak. Ya, Pak, yang belum punya atur, Jim. Jalan nih. Jalan. Gegancangan. Bejalane. Ada aja panas sih, tuh. Oke, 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 Mang. Mang, ada orang bungut dah. Oh, siapa bungut, eh? Sing, matur, matur, matur. Mamintan nugra titiang Ratu, Ratu Gusti Patih. Titiang para sareng ida sampun siaga nangkil Gusti Patih. Siap. Kenapa sih redak tidak? Gusti Patih. Jeneng ci besebang jeneng luwung. Terus, terus medal Gusti. Ri purwaning kahananira warnania sira I Gusti Ngurah Batu Lepang Naratahana sing sal. Dane Gusti Patih I Gusti Ngurah Batu Lepang sing. Inggih durus-durus Gusti titiang parekan sareng tiga sampun. Mapan riwa singula nanyiwi linggania sira Sang Hyang Siwa Lingga. Natan sahang awijenan. Tejanira sira Sang Hyang Baskara Dipati. Oh, risa sampun dane nunas ning badan panugrahan kadi rasa mang teja galang diri di bumi ne, Bli. Ya. Mapan karenga suaran cerakaning ulun anglauk-nglauk mariwanten ikanang saba. Gila ngekendané, rangkung aja aku tangkil dia aja. Nora tehana wadé. Wiparaya pedek magelawan sira ing ulun. Titiang, titiang, titiang. Medal, medal palungguh. Sawang sejana. Ngaranira. Wreksa cendana. Kadi rasa perbawan. Natan pahit. Jag mesriak alang kadi rasa jagat, desa pemedal kami Gusti Patih, duh. Tunas sugra titiang Gusti. Laki cerakaning ulun maka, Tri. Inggih titiang, titiang, titiang parekan dué sareng tetiga. Hariwa sing ulun angarak sukunang ikang busana, kang kadiang apa? Katon cerakan. Risampun dané ngrangsung busana kepatihané. Kon kéngkén, kéngkén, oh, tepuk ci, oh, pemedal angan Gusti Patih. Nggih, sayuwakti mawibawa. Ayuwa kita muji, muji. Nénten wénten, nénten wénten titiang muji-muji. Nika wantah sayuwakti alep bangus mawibawa. Melaten sanggar. Ceraka. Ya. Lah kénak cedanining ulun kang kadiang apa kita angin. Yén muni cacat, cacat, Ring dija, ring dija rereh titiang saé. Yan mariwanten ikanang andara kasaurdaning pertiwi kang kadiang siapa ing ulun kaya mangké. Ring akasa, luring pertiwi. Hah? Tan bina waluya kadi Sang Hyang Surya medal tunaring jagat, tan bilih-bilih. Adil ceros jani. Saja. Ayuwa kita muji-muji. Wénten, wénten. Wantah sakadi sapunika, Gusti. Ceraka. Ya. Lah kénak kawingking pagita maka tiga. Tuturi lampah sira ing ulun kaya mangké. Iring, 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 iring. Yen durus, durus, durus mamarga. Iring, Pak. Iya. Wan winata. Parang tinong. Ayuwa kita mah. Duh, kapan titiang doh ngiring. Pemargi adat. Ayo, kita nunaning pariyatna. Sayaga, sayaga titiang Gusti. Sayaga. Cerakaning ulun maka. Inggih titiang, titiang parekan dué. Enak peparang lu. Inggih durus, durus, durus mamarga. Ayo kita mah. Turan doh, turan doh, Gusti, titiang sampun ampun. Gusti. Iya, winatang. Yo, ngelir, ngelir, ngelir. Sekam-sekam cuma jano, anu. Lunga laksana. Gusti. Inggih nawang-nawang titiang Gusti. Kawéntenané titiang riki pedeng tangkil ring Karang Kepatihan sareng tetiga. Boya ja wénten tios. Duaning titiang jaga pacang nguningayang indik kawéntenané bertah jana keriki ring jagat Sukawati. Duaning niki wénten minakadi pisagan titiang nyaman titiang. Duké riin nak né madan mrika ka jagat Baturan. Jaga pacang madolan sakémawon. Sadinané mangkin nénten mawali mararis mriki ka jagat Sukawati. Minabang wénten sampun nengtigang rahina. Aduh, nika mawinan titiang pedek tangkil mriki ring Kocapipun nénten iwang antuk titiang miragi madolan ring Pasar Baturan ngadol nasi. Dut. Kantos tigang rahina durung rauh, keluarganipun sampun paling. Udah ten kepanggih. Napi ya minab ngranang puniki? Takutné kan wénten malih. Oh, semeton para petak jana para panjak niki. Aho. Takut wénten. Serakan ulun maka teri. Sugra titiang ngojah. Nah, paman, paman parekan bena ngajak tetelu. Kénten awacanan Ida. Mabener kaya-kayan saturanta atepung. Pinarayuta norotahan sesah. Mula bena ané atur ri pamané mara kadi rasa atepunge makeber sing jada pelih ban paman matur muga kita. Ceraka. Ya. Mapan ulun juga hana weletik gati ni kanang wartia mariwata ni kanang petak jala. Oh, miragi taler ngorti sakadi sapunika, napi lagi ngorti sakadi miragi? Ana wong sakti mariwata ni kanang penepi siring jagat. Wénten manusa sakti ring wewidangan jagat, Madura. Makué hana para jana. Anu nasaken ajah-ajahan mariwata ni kanang wong. Kadi rasa makejang lemo ditu di jagat Baturan, nunas ajah-ajahan ngajak lemo sakti né ada ditu di penepi siring gumi Baturan né. Tapi yan tan singsal ing ulun neraka. Nggih. Wong sakti mangaran I Gedé Macaling, cerak. Boleh ngadan I Gedé Macaling, boleh ngadan boyang mau pasti sakti. Mapan I Gedé Macaling, luir nian suta ambekin bapa, kadi lampahnya sira ki balian batur, cerak. Oh, mapan I Gedé Macaling nak nuut kén bapané cara ya, né madan ki balian batur. Mangkana angawé abot mastakaning ulun, cerakan ulun. Sungkan kadi rasa ayun dané Gusti Patih. Mapan hana ri sepakon sira Sang Naranata, sira Dwagung Anom Wirya Narata hana sisapan paman. Ida Sang Prabu wénten tel bawacana ring anggan Gusti Patih. Utusing ulun wipraya anrekaken sira I Gedé Macaling. Utus lantas dané mangda né prasida dadi né madan duta kema ka Pantai Siring, kanyelehin ya I Gedé Macaling. Sangkanian wong sakti karura kara, angawé resiata mariwanta kanang Sang Naranata. Oh. Apa nak manusia sakti marasa jejeh kayun Ida Sang Prabu. Benar. Nanging, nggih, mapaning ulun tusing kasinatria mahutama. Mapan dané né madan gelar gegelaran Sang Kasinatria. Hana yata mariwitan kang galih anadi sakaning buana. Oh, ulang dané kénkén ja pang dadi sakan jagat. Pang nyidang ngrejekin né madan jagat. Hana gati dikanang carma sida anadi pakebat. Nah, kulit dané pang sida dadi pakebat caru, pakebat gumi. Saja. Mangda matemuhang aluahing danu pinaka rahing ingulun. Oh, kadi rasa rah getih dané né prasida kal sumangun kal dadiang né madan danu, yén mula ngidang aé gumi né madan Kerta Raharja. Raka. Iya. Mapan tan madawuh kunang pahaman. Lah sadinaning mangkin juga ingulun wipraya jumujung mariwanta kanang jagat Baturan. Nah. Kadi angapa kita makan itu? Wantah jagi nindihin jagat Sukawati titiang sairing. Yang ngiring maksudnya. Kadi angapa begitu? Yang ngiring, yang ngiring. Sairing begitu. Nggih. Lah, atangian, atangian begitu maksudnya. Oh, yén suba mélané madan kadarman, nah, da pesan iraga jejeh. Cek iring. Saja iring jani dané kema ka jagat Baturan. Lah, nah, kita maketri, tut puri lampah sira I Gusti Ngurah Batu Lepang. Nggih, ya kadi asapunika durus-durus mamarga. Ayu, kita mangeduh, cerah. Sampun, sampun, sampun. Lalapan bakti. Sampun prapta mariwatan kanang panepi siring jagat. Sing marasa pajalané suba ked dini di panepi siring jagat Batur ané né, Bli. Caraka? Iya. Lah wakakana slutin teng maketri. Iya. Beng kuping ci, Bli. Mangkin ingulun wipraya asayup mariwatan kanang sor karu. Menawa hana sang satru, lah kenak lauk akena sira pangkajan ulun. Oh, Bang Yang, Bang Yang, titiang sareng tiga natas dumun, Palungguh Ratu masandekan dumun. Ada yang apa tumut, tumut. Warah kena lawan. Sairing, titiang sairing, titiang sairing. Dong ngelen-ngelen, Lir. Ngelen. Terus. Oh. Aduh, jadi mantugas. Oh. Masa selah kamu macelep ke desa Pulau Jagat Batur. Mang. Oh, ini boban. Ayo, sini. Yo, cing ngelén-ngelén ya. Mapan gumi Baturané nak gumi tenget. Apa ben ini di penepi siring nih? Yén saget bénjang ada éngkén-éngkén. Hah? Urin-urin timpalé. Nak liu ada liak pas liwara nak sakti nih. Sakti dia mencari. Ingat cina ya. Munyin cicing ulun-ulun ya. Hah? Munyin cicing ulun-ulun ingat lagi. Ih, cicing munyin singa tuh. Eh, ambil mulut jangan. Cicing lén-lén dia main, apa? Hati-hati. Jangan. Sing ada musuh saget ada nak jegég gitu. Ya, kesempatan deh. Yén ngelebang kuluk peking nih, nih, Rai. Belakang, belakang. Sen orang itu. Main melah cogron aja. Bang, bungut cilang, Bang. Ini ngamen. Aduh, kuluk peking. Iya, orang kuluk peking ya. Nyén? Iya. Ini orang kuluk peking, cang. Ya. Kamu? Ini orang kamu kuluk peking. Kan nih, apa ada kene? Ini ada nih. Enak, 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 Pak, bungutnya, Bang. Iki, nawang kene, ini kene artinya. Hah? Yang B beten. B beten. Cuma belakas, ya. Oh, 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 oh. Cuma, libat, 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 libat. Jang, tutup. Adohan, muka, mes. Nawang? Ngerti. Iya, stop. Nyén kalau orang ini kuluk peking. Ciba. Nah, orang ini kuluk peking. Ah, saya kuluk, nih. Lo aeng bungut kok sesek aja hidungnya. Iya. Baru gede. Nih di pura. Woi, orang. Ya lagi kesesek bungut, kesesek bungut, nih. Nih lu, Mang, nih lu, Mang. Nih lu, Mang. Gawat ini. Duit banyak, ah, sing ya, kalau sok ya. Nih luwung, kan? Eh, nih luwung, yang ngalih nak lu nih kene. Filosofi ini tuh, anjing. Aduh. Lu ngalih nak lu misi behel. Eh, gigi aja dijaga, apalagi perasaan. Jelek. Apa jelek? Dan korban nih. Geng, geng. Man ngelah tunang nak nganggo behel ini nih. Oh. Pas yang mesesek nyongket. Itu bungut sih jelek ada-ada tuh. Lah, apa ya orang? Geng, geng, likur nyesep. Geng, geng, ini. Adi mau tanya. Hah? Kenapa? Kalau kamu bisa buat bungut kayak aku, jadi di mana? Nah, aduh, bungut ya, jak bungut ya. Ya, malu, ya, malu, ya, malu, ya, malu. Iya. Letak ini jeneng ya, ditawanya sana, nah. Iya. Eh, nah, menang main juara satu bahasa Bali, kan? Eh, lombanya dua Bali itu tuh. Ya. Nah, ana mending inang tuh. Hah? Inang. Ada mesti inang. Ya, mending inang. Apa satu ada mesti inang? Saya ada mesti. Pindang. Saya, ini, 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 ini. Apa tuh? Ini, ini. Ini kan ada yang ngomong. Inang. Kamu. Oh, ini mau satu misi mau dagang bepinang. Saya, tapi bepinang, bukan bepinang. Loh, Jayanti ada nih. Kijang. Hah? Kijang, kijang, maksudnya kijang, kijang. Oh. Hah? Kamu menyerah satu. Ah, sok. Oh, tingkat SMP ya, tingkat SMP. Iya, SMP, iya. SMP di. Kau tingkat apa? PKK. PKK apa kene meledak cenik. Eh, tapi kenyangnya manis dong. Cucun PKK. Eh, yang mana? Eh, sekarang kamu tak menyerah satu? Ah, sok imut ini adong tuh rasa. Oh, iya, gitu. Kasar. Gitu, kasar. Angkat sing. Cekot, keken. Coba jadi sebut aja kan. Coba satuan, satuan. Coba, beri dos nolih, dos. Ah, duh, tuturan satu. Dos nolih. Oh, ada ujungnya mas satu. Ada ketuturan satu. Ada ketuturan satu. Ira Juna. Hei. Malah parekan manusia mau bungut bekencot. Ibu encot. Ngelah, mesembos nemu nyinying. Nemu nyinying. Tadi bosnya orang nyinying tadi. Anu kamu, ah? Eh, masa gini, Mas Ado? Eh, Mas Ado tuh harus ada nih memperagakan. Memperagakan. Yen jangan geneng kan Mas Ado, oh, men sugih aja. Mén Tiwas. Mén Tiwas, Mén Sugih. Jani sing ada Mén Sugih, Mén Tiwas. Mén apa? Pan Sugih, Pan Tiwas. Oh, Pan Sugih, Pan Tiwas. Harus ada kijang besik. Oh, gitu. Harus ada peraga kijangnya, nak nyekel dadi kijang jani. Ci dadi kijang. Iya ya, Bang. Ci cocokan dadi kijang. Ini cocok dadi kijang. Ci cocok dadi kijang. Ayo bisa. Misi majangod betul. Iya kan, misi bungut. Ci cocok dadi kijang. Oh. Karena cang dadi Mén Sugih malu. Pan Sugih. Ci dadi Mén Tiwas. Oh, ada Pan Tiwas, Pan Sugih, kijang, gitu caranya. Gitu ya. Cang dadi Pan Sugih. Jadi ya mas Pan Tiwas. Ah, Pan Tiwas ini memang Pan Tiwas nih. Pan Tiwas. Pan Tiwas, Pan Sugih, kijang. Ini persatuan ini nih. Nah. Cén, cén, cén kijang, né kijang. Né kijang setengah. Oh, né. Ini, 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 ini. Tuh kijang cacingan tuh. Namanya kijang main. Oh, kita ini, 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 ini. Ada ketuturan satua. Nanti mau bunyi, oh, Mén Tiwas. Aja. Né mara mulai. Narasi itu, narasi. Mén Tiwas, bukan bunyi. Jani, jani. Jani suud-suud cang Mén Tiwas kok. Intinya jani. Sedek dina anu, I Mén Tiwas kemu ya luas ka alasé. Pan Tiwas kemu ya luas ka alasé. Majalan ka alasé. Majalan, adi cai répot adi. Eh, buat adi praga tinggal. Jalan apa? Pan Tiwas luas ya ka alasé. Ingat, ingat ini buat dadi apa? Kenapa ya dadi kijang nih sebenarnya? Eh, ada sing kijang sugih. Pan Tiwas. Lukat di alasé Pan Tiwas ngalih ya sang teken. Saya dapat, saya dapat. Eh, satua, satua. Ngerti satua. Ngalih ya sang ajak paku lakarangan jukut. Sedeng. Sang apa mau jukut? Ajak paku. Sang ajak paku. Adi bongol. Angun api kan, sang. Eh, tadi paku angun jukut, paku kudang senti tuh. Kan gitu. Ayo bener bo Ayu, ci beli. Ayu bener bo nak ngalih sang angun jukut. Sangkal benyah kena bungut. Klarifikasi. Sang to anggon nuluk, anggon ngapi banyak hidup. Sing sepaku. Paku nawang paku. Pakis, pakis, pakis. Kan lepot kan bunyinya. Mau beli wis cewek, weh. Sedeng malih paku ya I Pan Tiwas teka lantas kidang gitu. Kidang, jadi kidang. Uling dija koné. Koné. Uling dija kadén tekan kidang. Ngelinyi, ngelinyi. Eh, den kasih jelas. Uling dija kadén tekan kidang. Uling dija cang teka né. Uling dija. Pokoknya muncul tiba-tiba gitu. Tiba-tiba, tiba. Ngelinyi, ngelinyi. Ngelinyi, ngelinyi. Apa ngelinyi, ngelinyi? Kericik, kericik. Udah ngelinyi. Kericik, kericik, kericik. Petakonan. Kidang pada kelinci ya. Petakon lantas ya I Kidang. Petakon ya I Kidang. Ih, jero manusa. En. Dina pembungut cie. Koné ci masaut bener nah. Nyén ragané dikrasak-krosok di tengah alasé. Eh, lalat mas ini. Kan demonya, kan demonya. Sing kéto ceritané. Nak Pan Tiwas tak sing lah apa ya nyah ya jak kidang. Jejak, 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 jejak. Tiang tiwas, terus. Lumayan, lumayan. Kedinginan kan, Iwan? Ya. Jejak, jejak, jejak. Tiang tiwas, terus kidang. Tiang ngalih paku dari, adi makeber kidang. Kidang uling kidang, misi kampit. Iki kadi kijang iki sing bisa. Iya répot ini dia. Cai manusa, yén cai nyak nyeluk, yén mirane, adi stunting bener. Adi stroke kita. Cing engkén nih. Hah? Kita stroke. Kita engkén no model. Aduh, nyaluk baju kan sing pragat, aduh. Hah? Eh, néné duurné melipat deh. Néné duurné melipat deh. Duur, Jen. Néné, néné. Bungut ya, tuh. Eh, tulung, eh, tulung ke dalam nih. Iki sing bakal. Orang Pan Tiwas. Seken nganggo baju lagi. Seken malu nganggo baju, seken malu nganggo baju. Buka. Ini jangan balik. Baju kan bingung nih, Nen. Wah, ya. songjit to. Héi, adi songjit adi. To, di malu jangan songjit. Yang tadi né, ini namanya munyak. Apa adané? Munyak. Mula agak pucat, anu warnané. Pucat. Ini aja. Nu kidang né. To kidang. Ih, cai manusa, yén cai nyak nyeluk yén tirané. Lakar ada apa bang né tekén nyai, cai? Nah. Lantas. Ini obat udang, maksudnya nyeluk. Bangun udangnya. Ikuti kata Dia nak yang nyeluk, nyeluk, nak yang nyeluk, nak nyeluk. Adi beri. Oh, gitu, tadi kita tukar, nah. Nyi dadi anu dadi kijang, ci dadi pantiwas. Ah, ci dalang. Kan ada dadi dalang. Ri sedek dina anu, majalan lantas pantiwas ka tengah alas. Kal ngalih né madan saang, kéto masih ngalih né madan lakar jukut. Seken-seken tiwas. Di sedeng pantiwas ngalih né madan saang. Teka lantas kijang. Kijang. Majalan kijang. Kijang Innova. Eh, tapi baju aja blok ini kijang. Teka lantas kijang ngiterin ya I Pantiwas. Suba lantas kéto tuliha kijang tekén pantiwas. Laut mamunyi pantiwas. Eh, jero, jero kijang. Kenapa? Nah, gila, eh. Eh, ci sing sabar, lu cek, kan? Pokoknya munyi. Jero, jero kijang. Oh, tiang kal jaga pacang ngrereh né madan saang. Punika kal ngrereh né madan. Misi kejauhan. Jadi apa, Man? Ngoyong iki. Tiang kal ngalih né madan saang. Onén. Ci sing sabar, ci. Ini tinggal nak sutradara. Kal ngalih madan saang kéto masih lakar jukut-jukutan. Saja. Ditu lantas mamunyi kijang. Oh. Jero, jero anak tiwas. Yén jeroné dot dadi anak sugih, bang tiang ninjak bungut jeroné. Laut tinjak, oh, bungut pantiwasé tekén kijang. Ayo, tinjak aja, eh. Oh, oh, ci dadi kijang. Nah, kijang. Nah, nah, nah. Ri sedek dina anu. Eh, sekan, sekan, ci dadi kijang, ci dadi kijang. Ci dadi pan sugih, ci dadi pan sugih. Sedek dina anu. Kijang apa, cacing? I kijang adané ditu di tengah alas. Macanda di tengah alas. Ya, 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 eh. Didian maju. Maju, maju, maju. Majalan lah, i kijang. Kijang, bercandaan dia. Ri sedek kijangé macanda tengah alas teka lantas pan sugih. Ngaba bedil laut kal ngematiang ya i kijang. Nah, ngomong-ngomong, ngomong ke mana? Nah, cang dalang né kamu kena cang né. Penting, Bang. Lagu Rudiawan, Bang. Apa? Rudiawan. Rudiawan apa? Anu, anu, anu. Enggak. Saat mani mana si Pak ya? Ada. Wilayah, oh, bahasa itu. Serius, bahasa Inggrisnya. Ini nasi Padang, ya, Ci. Di mana sih, Pak? Saget ben mani, mane sepadan. Lamun kana rereh manadi, ganti bali majalan mundur. 23, 23. Perlahan kal ngangsapang adi, kanggoang bungut kijangé benyah, mamunyi kijangé. Lalu masih kenawan, lalu. Legend. Sao. Ngom, ngom. Sang. Ngom. Beli kalah di kalangan. Sing. Lagu Mak Yet Gunawan yang viral di seluruh Bali. Ini, Cen. Sik Pak Yan. Sing udah nelpon Pak Yan. Aduh, sing udah Gunawan nelpon Pak Yan. Sepanan nelponin ya Pak Yan. Ada nelpon Pak Yan, orang ngejuk kidang, krinyik, krinyik. Yang itu ingat apa? Ingat. Sik Pak Yan. Oh, ternyata selain bungutnya, benyah kupingnya usak, Mas, ya. Eh, ini udah awak ngomong. Ini, ini, ini. Ini. Ini aslinya mana dua gingseng rayu nih. Nih. Cang né mara. Terus stunting mesti nih. Nah, ini mau nih ya. Né Désak Rai apa jegég bagus tadi teguh kéné kancut. Kenyel cang aba ikuh layang jangan kéné to, pendek malu nah jadi mainnya. Nyebut kenyel mati nak nyén. Eh, ayo malu. Nah, sing awan ya. Sing. Ayo. Lu lagi MBG dong? Eh, apa, eh? TK? Eh, yang sabar ya. Iya. Sebagai wanita, kamu itu harus sabar. Kamu sempurna di mata orang yang spesial untukmu. Sangi. Eh, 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 sarangi. Oh, sarangi. Adi sarangi sekal, oh, kasar gitu aja, nak. Lu. Iya, kasar-kasar, orang nyaman beli kan kemarin dua. Jegég mula seken jegég. Asik. Yén di pangkung iluh dadi bungan doni. Kulitné putih, ebokné lantang. Asik. Mesemir barak mirip cara ebok gamang. Yén majalan pajalan iluhé péngkang. Égolan bergoyang kok adané meklotokan. Ya, iki lah nih. Maka siapa lining ngohang? Beliné di awang-awang. Awang-awang. Yén iluh bakat juang. Bakat juang. Beli takut iluh ngajak main pedang. Nih, nih api tulukin sang gedebong. Artiné? Beli gula Bali angon rujak kedondong. Artiné? Jegég-jegég gadi ngaénang beli bengong. Nanging sebet hati anu nadi ngelendong. Ené-ené api tulukin sang gedebong. Meli gula Bali ya iku ikar mesabo. Artiné? Hari ini kamu cantik sekali. Sing nyambung. Sing pantun apa sing nyambung lu? Eh, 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 eh. Sing adi udah. Adi. Ada nak matapa. Cén. Cén. Eh. Ngidam tuh. Eh, malu nén, malu cang ningali ibu itu. Oh, kari nyén, oh, kari nyén. Ada dia ben ibu itu. Wéh, eh, antara ajak ngoné ibu-ibu, oh, ibu ané ngejak di bagian éné tuh. Ah. Tuh paling sakti. Eh, ada sakti. Aja mana? Ayo, gitu. Menetap mengui nih. Ada dong. Eh, Aé nyin nepuk nak luh nyonyo ja basang kaki besi. Eh, eh, malu. Jegég, jegég gini. Asané raga sing cocok ning ngerayu. Eh, Gusti Patih. Eh, aduh, mah, eh, aduh, belingsir sakit Gusti Patih. Oh, oh, ya, ini kuning, ya. Sing, lén. Eh, Gusti, niki wénten bajang-bajang jegég-jegég, Gusti. Eh, sing ada né bagusan apa nang besik kéné jeneng ayo, ceritanya, ya. Eh, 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 eh. Sesuatu. Ada sesuatu. Hah? Swastiastu. Om Swastiastu. Swastiastu. Ya, waknya. Gitu cara maksud takon aja nak lo. Di takon ja nak lo halus. Iya, itu nepuk nak lo. Oh. Awang di nengah, wales, awang di asre. Ya, bos polos aja nak wangi. Kenapa emang nih? Karena kan bisa jelek. Oh. Ya, iya, kan jenang, ya, kan jelek. Karena jelek, apa orangnya? Oh, ya, diastun jegég jeneng nih, jeneng, dikasih jelek, pocol. Pocol. Ya, diastun biasa-biasa. Bukan banyak, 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 kan? Jatuh, Gusti. Eh. Riwus karenga suaran cerakaning ulun. Dadia. Biasanya bagus tuh ini. Boy, ada lagu udah masih selah. Ceraka. Iya. Aduh. Ampura. Randy sang satru. Eh, menawa katon begitu. Durung, niki wénten cewek cantik. Oh, cewek cantik. Ritatkala titiang sini madan masesela niki, titiang nénten ketemu sané kabaos satru, sakémaon titiang kacunduk raris sareng nak istri cantik-cantik niki. Ayo, Ki. Asik. Bengong-bengong. Bang, lah, raga wibawa dadi nak lu. Jaga, tetap jaga. Jadi mudah-mudah malu. Apa napi nika sakit batisnya? Sepan ini kondi. Ceraka. Iya. Iya, iya. Gargita rituas nalaning ulun. Ledang raris kayun dané né jani, Blir. Mapaning ulun wus malama natan sida tunesih lawan sira wong pawis. Oh, makelo wus yén ketemu aja lalu nak margi yang swadarma dados pepatih tau. Dut. Ini menapi? Menawa hana wong pawistri listu ayu luir niat kadi sang surasa. Wéh, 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 wéh. Jegég waluya kadi dedara. dedari. Saya dedari kedua, saya dedaro. Kedis mara dedaro. Eh, oh. Eh, oh, Meng. Memang. Kalau kuno ya, eh, oh. Meng. Ya, eh. Nampak akan lawan sira. Oh, iya, Ji. Aduh, ampun, bos paok nika. Konten ngelalin nyara bibih nika. Yan katon po kita, wong pawistri, kene kang kadiang apa? Tapi malam. Ambil. Ambil. Aku mau diambil, Rai. Ayo. Sabar dulu, sabar. Ah, ayang, menyerahkan diri saja. Iya, dia pasrah gitu. Ayang imati ya, lo. Adi ya. Aluh ngurus ayang imati ya. Yayi Mas. Tidak, tidak, beli. Luir nian kekeneng panas saga-raga. Ngoyo, ngoyo. Inggih, kali rasa kena panah asmara. Aku juga, Li. Aku juga, Li. Aku juga beli, gitu aja, Li. Beli, beli. Yang adi Gusti marabian sareng ini. Hah? Nung. Nung, inggih. Ayang imati ya, lo. Sing apa? Sing perlu ngalih kremasi, sing perlu. Oh, sing perlu kok kremasi? Sing perlu. Menapa, kok? Etlon kan. Kecampasan. Yayi Mas. Ya. Mapan was penulis idep kakanta kapeta. Bahasa Inggris nih, Rai. Adi bahasa Inggris, adi. Wong ningalin satru lah, kena asing payu nih. Yai. Lawan tulus sehat kena lawan sira, Kak. Adeng, adeng. Mau balik, Madonna. Ayo. Nah, adeng, adeng aja. Oh, ya, nabo. Mau temu sama. Jangan dikasih nyolek-nyolek. Jangan dikasih. Jangan dikasih. Eh? Jangan dikasih. Ah, jangan nyolek-nyolek. Lah, enak. Duh. Nampek lawan sira. Ah, Pak, Pak, ikut deh, yuk. Aduh, aduh. Waduh, dan dina sekali Sang Hyang Semara Ratih ngalantara dini di jagat. Luar nian. Hati. Lah, kena lawan sira, Kak. Engken rasane? Aduh. Weh, engken. Tiga lumbih, ha? Ya. Cara kau tangi begitu. Punapi, Nu? Punapi, Nu? Engken, Yu? Yan mangkana kang kadiang apa-apa gitu. Ah. Ayo, manten. Iya. Sepanan gitu. Kan? Apa pamintata? Saluirning arta brana. Lah kenah warah kena lawan sira I Gusti Ngurah. Yu, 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 Yu. Adi Mas jegeg iwan man beli I Dewa. Yen mone kadi rasa beli nak kelulut asih tekening I Dewa, mirip apa ada tetagihan I Dewa tekening beli, kadi rasa isin alas, arta brana, jeg orange kelisin nang beli kenten. Apa nanging ayu? Yayi. Ya. Nanging sadereng ingulut alaki rabi lawan sira I Gusti Ngurah Batu Lepang. Ingulun bipraya atatanya. Jadi, si Batik, kalau aku apa lu sekolah kita? Ring di Pradestanta, apa prayojananta dateng mingkene? Yen sujatinne dewa, uling dija asal dewane, dan tetujon dewane apa kelalih mai? Yen adane duni duni. Hah? Yen adane duni. Gusti Ngurah Batu Lepang. Nih, ini orang aja guru, eh. Biasa, Bli. Nak lo nak malu-malu kunci. Nah. Awalnya nolak, kalau nak sebenarnya tresna. Nawangan, nawangan titiang jero anak lanang. Pamekas to niki sira wau Gusti Ngurah Batu. Ingulun Nara Tahana Waneh pinaka senopati mariwanta di kanang Sukawati Raja. Oh, pepatih jagat Sukawati, Ngurah Batu Lepang. Besek. Sundal ganteng bagus saja, Rai. Tuh, Rai, nah, orang jani pang nawang. Ayo, orang jani. Lah, nak wara kena lawan sira ngulun. Orang yuk, orang yuk, orang ada. Orang nyén adi nyén kesujatian i déwané. Jero, jero anak lanang. Pak, orin, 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 orin. Tepuk cangnya. Sing, orin. Tiang saking jagat Baturan, jero. Ah, tiang saking jagat Baturan, énten wénten tios. Ada, ada. Oh, nak uling Baturan ternyata. Wah, tiang uling Baturan. Tiang Diah Ayu Centil sisian. Sisian I Gedé Macaling kan tiang. Orang malu. Sisian, sisian ya. Tenang. Sisian Ki Gedé Macaling. Wah. Yén sisian Gedé Macaling, sinah dua ngeliak, bisa ngeliak, dua ngeliak. Adi kesiap, mun juang adin, aku ni bedemen tuni beberet-beret. Adi mana orang sisian Gedé Macaling langsung makesiam. Niki sisian I Gedé Macaling jegég saja. Kan ngelarang kuda setegalnya. Kalau munyit yang maro. Iya. Lobané mula jegég, muangnya mula manis. Oh. Walak, nah. Wah, mah bener kadi kayu-kayu setoran tuh. Nih. Bener, cuma sayuwakti listu ayu rupanya nanging pait ketuka kadi nilatin. Oh. Manis buahné, kenyemné manis, kenehné cara ketuka pait. Sisia I Gedé Macaling kuwi to? Sisian Gedé Macaling, Nyai. Mek, mek akena karnanta lah. Apa kalau orang ci jadi? Ing ulun lara dana maneh pinaka senopati mariwanta nikanang jagat Sukawati Raja. Wiparaya angruruh sira gurunta sununta. Nah. Dané Gusti Patih mai sing perlu kén nyi jadua, guru nyi di jauh. Ring ndi Gedé Macaling? Oh, di jauh asli. Gedé. Gedé. Mangkin, mangkin, mangkin. Cekaing sesuaka bungut ci jatlu. Adéng malu nak ada apa ci ketemu jak gurun wakéné? Apa kepentingané? Sekoné ci ketemu jak gurun wakéné, né sisian-sisiané malu namen. Né malu lawan. Né, né, kan lawan. Né, kayu bungkalané orang lawan. Macem-macem ci. Panten ini sang satwa ngiki pada menghuni. Meh, cakak, né. Cakak. Jadi astun waké merupa nak lo waké sing makisin lakar magutin. Ayo, kita makin ujar lah, kena. Lawan, lawan, malu lawan sisian Gedé Macaling. Lawan, lawan. Ayo, lawan apa sing? Enak lu, cek. Ah, nih. Jegég ulian gelar pekeliak. Ayo ngelawan malu. Oh, aku cakap. Genggam, genggam makena jiwa permata. Nih, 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 nih. Tengok. Nah, tuh bangun lepak. Nih. Lah, kena. Apa piagam penghargaan itu? Cekebluk kita, Pak Engal, cekebluk kita. Nah, cabut. Nah, adéng-adéng yuk. Yuk, yang naik. Eh? Naik, tolong, naik. Guru! Tulung ya, guru, tulung, tulung. Op, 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 op. Woi. Op, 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 op. Subung lekas nih, ayang gembrong batis ini. Ngoyo, ngoyo, santai, santai. Wih, uling batis yang lekas. Desa Raya di telu batis nih. Ini kancut, santai, santai. Satru apa gitu? Hah, musuh. Pegang aku lagi dong. Ini nantang, ini. Masa gitu? Menawa hana sisia I Gedé Macaling Sewu kadi kita lah kena tok kena lawan sira. Kuda Gedé Macaling lah sisia kéné siu, onyang ketokan. Nah, nah, wah, wah, kuala antos nah. Geci lain, kuala antos sisia Gedé Macaling. Antos, antos, kau jeret kan jadi guru jangan. Nih, umat tetep ini sira sang Anak Agung Anom Wirya. Ketogang, udah ada patih itu aja main apa ketogang? Sing buangan mati, ini ajak guru ini. Sing kepiring, kemu alih patih. Nyi, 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 nyi. Apa? Kuris belum mati semalu. Nih, berbalik kuris, cak. Mulai alih patih, cik mo. Aduh, Rai. Apa aduh, Rai, beban peret-peret tuh, sa. Roh. Roh, aduh, Rai, cak, udah sekali. Aduh, katene kanang, sapa? Guru. Waduh. wisatawan. Tapi kang hati ampun apa das yang beling. Niki beret-beret pesan wénten lanang. Pun urip tiang ampun, Pak, Pak. Anu wong prapta. Wénten tiang kocap sedeng tiang mamargi mrika ngalap sekar, wénten tiang kecunduk sareng nak lanang. Tiang polih jenaké eneng, yénten iwang sira wastané Gusti Ngurah Batu Lépang, yénten Gusti Ngurah Batu Lépang. Sayuwakti niki jagi anggéna rabi kocap ring sapunika. Dados, Guru, dados. Dening sat. Wadia. Wah. Menawa punggawa, iya tuaning Sukawati lumayan. Sayuwakti, Guru, kénten sampun nikah saking Sukawati. Né mirip Panumaya. Sing suwun-suwun. Punggawa Sukawati ngawé huru-hara. Waktu Guru, semalihipun ngenikang Guru bisa. Ini saya nak. Punapi antuk titiang mangkin niki? Guru orang bisa ngeliat. Titiang nyesepet jatin titiang orang bisa ngeliat di jalan Guru pun bisa ngeliat sinah sampun sisiané bisa ngeliat sampun. Cara satuan Déwi Jambawati. Kasengguh bisa melihat ditu di Panegara Swanegara. Ngungsi tengah alas, sepalan tuh bisa ngeliat, lan jalan bareng ngeliat. Ya, jadi. Dari pemula marwara, dari pengasakan aku. Kénten naé, mangkin jak jengahan kayuné. Apa napi? Sotoné né benyo lantas. Ngeliat. Lan kemu kekayangan. Kekayangan dalam. Kayangan dalam mangkin. Punapi rereh mriku? Mangkin lawan Sida Hyang Betari, lamakana sida weswara nugraha. Oh, nunas panugrahan kemu kekayangan dalam. Tangkil Ida Hyang Betari nunas panugrahan. Andi tulungka. Iya. Adéng-adéng jalan. Lalalan Guru. Aduh, ampun wengi niki ampun kepekan sami. Itu, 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 itu. Maseduh kadéna caru. Wah, iya. Iya, teka sama kena sira wigedé macaling wus paranta. Umugi lawan iya ta sira Hyang Betari. Nurunatan anu yuwani. Wipraya minta wara nugraha. Lamakana sida Hyang Betari. Nibak agena yata sahananing wara nugraha. Lah tumedun-tumedun yata sira Hyang Betari marwuan kajengkaya. Wara. Titiang. Sisya maka nuwuh. Titiang. Dawuh. Menah ibu nangkil. Akulun. Akulun Hyang Betari. Wah, tumedun, tumedun, ya, tumedun, wonten kaya. Sira kadé macaleg prapta ingkang mugi lawan sira Hyang Betari. Santa Baya. Ing saniki. Tan luputing pamit. tulah. Luputing ring ilah. Wah, iya, Betara Kanang. Yata kasamuakena yaya titi sira gedé macali. Angoda yata yogan sira Hyang Betari kaya kayang. Wah, kasamuakena, kasamuakena. Yata sira gedé macali, alata mugi lawan sira Hyang Betari kaya kayang. Yata kasamuakena. Inggihan titiang mugi lawan sira Hyang Betari kaya kayang. Lamakana minta sih kuara. Lamakana sida Hyang Betari limbak di kanang sahananing wara genah. Wipraya lamakana sida ngrugian tegan di kanang. Bilih-bilih yataning Sukawati. Mangkana, mangkana. Ada peminta sira. Gedé macaling kayu, kayu. Ayo sama kana parama suksma. Yayo teti sira gedé macaling. Layan sama kana timpang kena yato kani kanang wisaya. Lawan sira gedé macaling. Mangkana juga para sisian gedé macaling bersama. Punapi, punapi. Waliwara sisia. Pan sampun wus wara nugraha Hyang Betara. Sampun raris, Guru, polih wara nugraha. Wah, mangkin sisia bersama. Mangkin dauhin titiang sisian Guru makasami. Yén kadi asapunika durus jantos ring mangkin titiang dauhin adin titiang makasami. Nah, lo, lo, adin-adin mbok nyai ajak makejang lenda lan wasisa mai sawa dadak macan goyang ganti nyai. Pada makéh beras nyai lo, tangkil-tangkil ring Ida Guru. Pesuang, pesuang di batu nana. Beras sang bayuna Déwa. Niki sisian Guru sampun sami prasida pada tangkil. Wah, sida matur yata kita bersama. Matur nak nyai malu mapan tumbén nyi nangkil matur nyi malu lo. Sampun nampi Guru nyeritin titiang makasami kénten baosipun. Waduh. Yata sisian gedé macaling bersama. Nah, nyai sisia-sisia ajak onyang. Mangké yata rengu sadian silu gedé macaling. Né jani melahang san, madingehan baos makalih lingsir. Laksa dinané mangké juga. Pang dinané jani nyen tulu. Yata kita bersama réhakena yata gatine kanang wisaya. Édénang san kabisanné jani réhak kabisan. Apa yata nimitangan kadi samangkana? Apa ané makada nyi ngréhak buka jani? Lamakana sida angwales jengah hérang wah sira gedé macaling kayu kayén mati. Pang idang ja nyi ngwalesang sakit atin makalih lingsir, sakit atin gurun nyainé. Riwus yata ngréhakena yata gatine kanang wisaya. Disubané nyi ngréhang kawisesa. Réhakena swanegara aturang Sukawati. Uwugang san nyen jagat Sukawati né nyen tulu. Yén kadi samangkana kang kadi ampun yata kita parasama. Arep tan arep wah. Yén begitu men kénkén nyai ajak makejang, iring nyi apa tusing, matur nyi lo. Yén begitu bangun, bangun nang banyi lo. Sang Hyang Candra. Adi aku perasaan Jani suba gantine nyi nyinayang bakti ngiring Ida Makalih Lingsir. Dadi apa nyai suba bisa? Oh, betul ya, tuh kata di kanang pertiwi talapah teja bayu akasa. Surya Candra katekaning lintang. Eh! Iya! Mai, mai, mai. Sisian gedé macaleg bersama mai. Rehakna yata kati di kanang wisayata bersama. Ané catus patu. Ida asem. Ring telinga batis jero, rambah bok déwa di telinga mata déwa. Anggré akena maruwatan ing telanging pangaskaran. Di tengah séndra éné muya. Di perempatané tengahing séndra. Manadi kita badhe lawan temen-temen. Buta kala buta kala yatuané pangaskaran. Ah, mangkana, mangkana, pangkendo Nyai aja. Iridun, Nyai melajah. Tunas saja lawan sira kena mecaling. Edengan, edengan jani kebisan ini. Riwus ya to kita ngelih kanang. Lu kena semua negara. Lu kena semua negara semua. Mangkana, mangkana pamitu sira. Halo? Durus, durus mamargi guru, iring, iring guru. Penyahasan jagat Sukawati lo. Aja ajak bercanda. Oh. Oh, tapi ajak bercanda, ajak ngeluh tuan. Hah? Mengesian, dan mau enak aja nih. Né ulian ulah yo I Gedé macalig. Oh, yo, nyén ben mana? Yang ala mani kuat itu nak demen di jalan. Yang lepot ni nak lo je ya. Ya, ci terpancing ajak nak lo tuan. Jadi kéné né. Ini, ini. Bang sing liu nang nyamong lah Mas Pati. Saja. Ini wis Pati. Déwa Agung jaga tangkil. Tangkil, tangkil, apa? Gusti. Urus, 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 benar. Duaning puniki, kowe kena jaga, Décéng, Sri Sukmawati, lurus, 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 lurus. Tansah mamurdi marwanta ikanang hredaya hati. Iya, iya, ngawi mucar yat marwanta ikanang akas. Guri sesampun dané nunggil badan aksara. Ya. Kadirasa magejeran langit. Utang yan ngawi dumilah jenar. Wangasuri. Waduh. Kejuanira Sang Hyang Surya Sasangka. Jeg masriak galang kadi rasa jagat. Waluya kadi sapa medal Ida Betara Surya. Winursita yatrika ramani. Déwa apapi pinaka pangabeng-abeng yatman wanda di kanang. Sukawati raja ing wonten atuanan siwat. Uri sapangunjilan dané Déwa Agung Apapi. Pinaka né madan tulang mangapin ini di jagat Sukawati. Durasa. Walangan ikanang wecanan ini. Wara wakya kascaryan mulat. Dadi karengga saturan cerakanira wangelawek-lawek marwantenaning sabumandan. Titiang, titiang. Menawa sayaga mageliri pangkajanira kayuman. Titiang sampun sayaga nyanggetin pawecanan Palungguh Cokor Gusti. napi, napi? Tolong, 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 tolong. Amuk sayuwakti titiang ngantenang sepuh medal Gusti Patih. Prabawan pun sirang pati. Wari usah ngadeg ri samipaning Kori Agung. Oh, kéngkén prabawan dané Gusti Patih risampun napak ngadeg ri tengahing Kori Agung né. Saja. Duh, duh, duh. Sakutu-kutu lah. Yaya datanana wani maswara ri pangkayangan iri. Jiwa Ratu Beli. Ganti rasa rep sirep guminé jejeng orang beburonané gedé. Ganti rasa kutu beburonané paling cening sing ada bani memunyi ri sapemedalan dané. Apa ya temetangian samangkan maweruh pagida. Inggih napi minab sané mawinan? Mapan pun sirang Rakriana Patih. Riwus sida wanyuju ri kanang satwika cita. Né mawinan sing jadén mapan dané sampun nuju né madan sat. Mapan satwika yati kang cita. Iya ketuningan mapamangguh yang kedikan kamuksan. Iya nirmala. Dumeh gumaya. Rasaning agama lawan wekasan. Wah. Ija cinggilang liang salih kén kéto gegelaan dané. Ya. Ngetangian wak bajra karura kara. Sini dikara pada wanda di kanang sari. Oh, ning ranang waluya kadi wak bajra sidi ring sajeroning angga sarira. Dunia. Oh. Eh, ngok. Ora ngok ngaji. Eh, di sawang-awang. Mang Agus. Mang Agus gitu deh. Siapa? Mai. Hah? Mai. Kalau mau yang sengaja. Eh, tadi ngomong awak-awak kenceng. Ayah, saya, yuk, alamat. Ada parekan tegak kéné. Woi! Woi! Nyontoh. Ya? Lain. Negak. Bener, ya, ceng. Wah. Ngincang cang, Cimang. Ya. Mang Ajus. Ya, kan. Jangan, Om, jangan, jangan. Iya. Hei! Oh, yang orang Indonesia tuh. Yang orang Indonesia. Yang kembali mau ke. Yayan mingkén ri prabawan pun sira tuan. Menawa kanda yata kang semawe, mawarah begitu. Yén kéto kawibawan dané Gusti Patih, ngidang cing aliang saé, ada ning ngidang nyaé mirip. Dan mewah, ibu betul kalau. Dan mewah, ya nyamen, Pak, ya. Apa ya temetangian samakan? Wih, uning i munjuk jokol ya, Ratu. Sekali i munjuk, lu ngejak mawibawa. Wit niat pusan. Biasa, biasa, seru, ya. Biasa, biasa. Nak patih mula kéto. Mula kéto, kan? Wé mata. Mata. Capah telur. Hah? Eh, ya, ya, rahayu, Win. Aduh, si rahayu, Win. Nah, amat jadi mah alamat bungut, kan? Sama menarik aja, alamat bungut, kan? Saya iya, iya, iya. Iya, iya. Mampir, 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 gitu. Wah. Tuturi lapah pun sira tuan. Nggih. Iparayuan ira wijah-wijah marwanda di kanang sapi. Yo, yo, nyampe, lah, nyampe, nyampe, nyampe. Pada saya ke. Asik. Asik. Tiang wau marados mriki, nggih, lancar tiang main. Kemudian cai didian. Ada kadi rasa nyaman ci ajak, aduh, dong sing ajak cai. Beli, beli ajak yo. Cara medolan aku ngeci. Jalan. Beli ajak, aduh. Jalan, jalan apa sih? Udah kata Pak Siring. Ngapa nepi siring? Apa siring? Wah, enak padu adat. Iya, iya, iya. Wah, betul di lampah pun sira cepat. Ya. Lah, enak pada sayang. Saya, saya. Terus, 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 terus. Oh, iya, mau gitu dong, wani. Tarian nih. Apa nih yang dulu saya tuh? Hei, segera. Oh, aduh, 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 aduh. Turandoh, turandoh, turandoh. Waduh, Sambawa. Turan Sambawa. Wah, enak pada mampir-mampir. Lurus, lurus, lurus. Ah, idiot, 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 idiot. Mati kau, mati kau, mati kau, mati kau. Wah, gampang, gampang, gampang. Wayu, bukit luangin parian. Lu kapan di tiang tuna sayaga? Wah, enak pada mampir. Oh, inggih. Wah, ngetut beli lampah pun sira tuan dekai. Oh, inggih, inggih, lurus, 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 kok harga. Wah, enak pada saya. Wah, ngetut beli lampah diri. Titiang para ratu wau ajak yang telah jauh ratu kena wacah angin yang berkegoyang. Angin yang ngilangin jejeh bayu aku. Kemawon sedurunge titiang nglantur matur, yantone titiang tata wedanan Palungguh Cokor I Gusti. Tuan bina sekadi bunga tunjung kekirangan toya layu tone titiang. Menawi wenten sungsut ring sajeroning anyana, durus-durus ring titiang para kaluwi pawecana. Warana saturan jerakane. Dados madaging madaging. Wali jerakane ulun mangga diri. Nah, paman, paman, parekan gelah sayang anake buka paman. Iya, iya, Gusti. Wali luwih. kaya satuan. Satepung pikare. Yaya tanpa tanda sisana. Kaya kaya satuan. Semuanya dang nih. Abedik sing ada mepas tekén atur paman. Wanda ya tuang awi suka cita. Ripuas kabeh kaya. Ada lantas ané ngaénang dané nyungsudang pikayun. Indik napi punika? Mirip cai ajak telu suka. Wah, mati matan atas kena. Panepi sirip warna maturan. Titiang sampun masarengin nyaman-nyaman titiang ngiring sapamargan dané Gusti Patih Ngurah Watu Lembang. Maseselah mrika ka panepi sirip alas maturan. Sama kaya-kaya. Rilatah pun sirah, Gedé Ngurah Watu Lembang. Waduh, nyentuh paman, cara pemargi Watu Lembang. Sirah Déwa Apapi, pinaka pengabang-abang. Oh, kawéntenan ané raris dané dadi di madan pengabang-abang dini di jagat Sukawati. Waliu sina penati senopati. Lama kana sina jumujuk parwati kanang. Loh, sané mangkin Gusti Patih makayun rika dalam apa dana luruh jagat Batur ané. Ayo, ri satyan pun sirah marang. Saking langit meninju. Sirah Déwa Apapi, lama kana sina lumawana yata marwati kanang. Wangurati kakananira. Né jani dané pinaka né madan duta pangidang kemu né madan ka jagat Baturan kal ngalih. Né mewah. Mewah punapi? Yén amonto kadi rasa, pawelete kamar. Inggih, orti sané sampun kami lagi. Liu ortane di kamu. Inggih. Yén sing nawang I Gedé Mecaling. Sira nénten uning I Gedé Mecaling inan saktié. Sama kaya-kaya ri lampah pun sira. Aduh, kepala. Aduh, pejalan Gedé Mecaling cara gurun dia i balian Batur. Wasing sepakon kusir suinari. Nah, pang satinut tekén titah Ida Anak Agung, adirasa. Angkihané kal tohin yén suba mélané né madan panjak, yén suba mélané madan negara. Lama anu tan menawi kanak pahala. Inggih, inggih. Inggih, inggih, lurus. Inggih, inggih, inggih. Lurus, lurus, lurus. Napi niki dados pajanggelan pamargi? Wantian tulus ri karaman pun sira raga. Dirasa majalan ka muka, nagel cepok, suba neked dini. Wantian riwus prapta marwatan kanang penepisir aturan diraja yatnatan. Yan cara tongos tegesné tepuk mané bo ancak-ancak bumi Batur anu. Iwan Wayu kita nunang karya. Inggih. Awasaken. Saderuwe kelintang manunggal. Da ngelén-ngelén, main da ngelén-ngelén, mapan musuhé nak sakti, da tuna sayaga. Wah, kita sayaga. Wah, liatan sing liatan katon sira dewa apa nih? Pinaka pamucuk pemutihan. Ini, ini, ini. Saya tahu. Ini, ini, ini. Eh, gumi sakti dini, ini, oh, saling ini umahné dong, lapak-lapak, jadi mulih ibu. Oh, lapak-lapak, ai. Sing awan tulih ngiring saya. Udah macam apa? Oh, ah. Eh, wo, mulih ka dia nang, wo. Wo. Gumi sakti dini. Lapak. Oh, ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit. Ulit, ulit. Oh. Kang kadi rasa. Dewa Bawi, Dewa Rasa, Yén sing pelih Dewa Ababi tumbén teka mai ka umah gedé. Mula yata sing punggawa, wenang gelah piano kadi di tanah para panjak, para ganda. Oh, mula saja ka sinatria dadi né madan pepatih. Mula wenang kanengokin panjakné di penepi sirih. Suba dadi ngahorta. Boné ada macan ratin. Ané madan di Sukawati, ngelinang ngelicang. Kanti ya kok. Dia macan. Oh, nak pemorta, macan gading gumi Sukawati. Ka ngelicak mai ka jagat Batur, dini teked lantas di umah Gedé Kadir, Gedé Pecalih. Gedé Kadir. Ini mepelih misi keras. Siap, siap. Ini ya, Kadir Pecalih. Ini. Manau, yan ané telengin wana, yan telengin kepisiran, di tengah alas. Mai lantas macan. Dini ada beburon di wana, ada beburon di lelasan. Ada buron ané madan. Ada ané madan kakak. Tumbén ané rasa macan. Mai tulis ané madan buron ané cenik-cenik. Urian-urian samangkan. Hei, buka raos gedéné mara. Oh, iya. Luir niat sangat gata. Déwa Ababi uwa liwati maning wani. Saja. Wah, bener ya kaya satuan. Sakéwala kéné nyénak. Pang sing buka anaké ngraos. Tapi ini kan? Tumbén kadi rasa. Inggih. Punggawa ditu di Sukawati, klicak-klicak mai ka jagat Baturane. Raja. Oh, kadéné ulian ulah-ulah ané suba telah. Oh, do kadéné di Sukawati, kuang katak, kuang lasana. Kéto masih buka raos gedéné mara. Yén nirgama yampun gedé buka macan gadingé mula saya. Nah. Oh. Oh, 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 oh. Ya, Dul. Buka raos ya mara sing kéto. Nih. Macan gadingé kadi ngliwat kadi madan wana Baturane. Mapan ke tengah alas, nak sing alih katak, sing alih. Buaya, kruna adané. Oh, ngalih buaya kade. Oh, kena kamu kena buaya, oh. Sakéwala dong sing kéto. Nih. Né suba kadi rasa lek ati. Ada, ada. Iya, raosan buaya, nyén sing nawang buaya. Oh, iya, nawang buaya. Iya, Pak. Iya. Punika. Kéwala sawatek mara ngidang ngadah katak. Ngadah apa adané ngadah kupu-kupu. Nyén direp ora buaya dini. Oh. Iya, ora buaya, ora sakti. Oh, itu nyén direp. Rahmatya. Cocok aja dua jering pada nas tu. Hah? Nunggu ni mana? Déwa Babi. I buaya macaling, i macan macaling. Lan ada tembung. Kéwala yan jani suba ing pada nglaku saya, kang sing macenik-cenik siapa? Alih ada madan salatu. Duh, katur Déwa. Ring selat tembok, langkah rumah kita wénten nak mungkin. Pategul di batas kuning wénten tali kupas, wénten tali benang. Kita kalau mulih niki dia mawin pegang tali, lo sané kalah. Kami mau pilih, dia kan pilih dia pun. Lah, buka raos gedéné malu. Yén akéto mirip maka sedang nasi, ada tali kupas, ada tali belak. Tali, tali, tali kupas. Yén malu sapa tekan macané mai, mula bakal mudah. Yén buka ané madan di pegantan, di tengahing pajudi. Udah ké suba kadu ngasah. Udah ditu masang, udah ngasah, menék bén dini milu menék. Kalah. Ya, ya, suba gitu. Pilih kadi rasa jén mirip. Dia milih dia apa nih? Oh, saya betul-betul lagi. Wah. Dua kali pas. Yén suba kéto. Ada tembung dia tuh, kata menang, ayo, ayo, ayo. Ya. Wah, aduh, ini kali menang, ini kali kupas. Yan kita kau nak tinggal, ya, atau kita malu-malu. Yan kita. Kasur mati lah, pada kerajaan Madura. Ada, ada, sakit, macam tu. Saja wisaya, Déwa. Déwa ini, sira kadé macaling satya wacana kayu. Mapan sira Déwa gedé macaling. Kau, iya to gedé macaling wipraya tilang. Saking jagat. Tuh, setuju, anu mula panggil. Boleh, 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 makan, boleh. Makan, boleh jalan matur, makan. Sing anu ini, ini. Waduh. Déwa, apa ini, Déwa? Déwa lo remo sampean sira gedé macaling. Gedé macaling. Pawit mangkin katekanin rahu. Yata jumujuk ané nusa dawa. Pawit mangkin yata iki mangaran gumi Paninjeuan. Tatkala sasih kalima nuju sasih kapitu, sira gedé macaling mawali ané Bali punika. Yata kita Tan sida anyanggra wateken Cikrabala, wateken Butakala. Yata rogakena jagat Bali punika. Né jani bébék kuping Déwa nyinah. Uling jani kanti okas, nuju sasih kalima kalawan nuju sasih kapitu. Buah kéngkel bin teka mai ka jagat Bali, yén sing ngidang I Déwa né madan nyanggra, para né madan buta-buta. Ngencangan wakéné, sing buungan kal banyah jagat. Wah, iya, kita makwé buta makwé. Coba dek, Bos. Kémon mangkin tontonakena, lamakana sida, pamurtian sira gedé macaling. Yata Déwa Babi. Lama kada sida nyupat yata sahananing kana ring cang sira, Déwa. Wah, hebat kada sayang. Ah, yan sama kada memuti yata sira. Gede macam waktu aja lupa kasut dira ngerekam sana. Iya, dia. Déwa Ratu. Makebar kamu ya, Bren. Déwa Ratu. Urip yang samakan. Ya. Lebih, lebih. Wantian mabener karura kara kekanan-kanan. Mula seken sakti mawisésa ya ing gedé macari. Né suba patut anggon conto. Amrih sukaning awak, yapitui raganta maka sedana. Oh, yén mula ané madan pun kepentingan anak biu, yapitui ragané padidi bakal matilar ring jagaté. Sukapan bakal akan magiling. Oh, yén mula sangkané pangisir rakéné luung. Bener. Kepacalan ya, wé. Ada sekali pemagi dipun gedé macaling, ya. Kéwala rengenaken. Nah, yén malu, kéwala pirengan, dingehang. Kaya, kaya satnyan. Risada kala nyujur sasih kalimang ados sasih kasatu. Sakadi raos I Déwa né, nyujur sasih kalimang ados. Apapi wisada. Lamakana sida manyuda mala. Wanyapa kakanane ngatekin para rencang tepresama. Maka larapaning angingkinaken nikanang kawuraku. Oh. Waké masih setia tekéné madan wecana. Bener. Nuju né madan sasih kalima kanti kasanga. Sakal sayaga né madan nyupat sahananing rencang ati Déwa. Wah, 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 wah. Ai, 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 ai. Gulung-gulungan siat. Alon-alon, alon-alon, Gusti. Ya. Saya ajak lu tadi tadi. Iya, iya, iya. Ini tadi dia yang ngomong. Bin mati ukas, makanya. Aduh. Aduh. Aduh.